Tataki atu au ki he ʻapi. Ko hēvani ʻa e ʻapi. Hēvani ʻa e ʻapi. Tutuki ʻi he tui, ʻe ongo ki he makatuʻu. Ha loto kuo ului, pea toʻa ke fai ʻene fekau. ʻOku ne ui mei he taumamaʻo, kau tali ʻaki ʻa hoku loto. Lau ʻi kuonga hoʻo taloni, pea ke mana ʻiate au he ʻaho ni. ʻAtonai, ʻAtonai, hapai hake au ʻafio mai. ʻE ʻAtonai, fakatupu koe ʻo taimi. Atu ʻeku moʻui ni. Ne ʻikai ke u talaʻofa atu ha maka koloa, pe palōmesi atu ha moʻui ʻe haohaoa, ka ne u tala atu pē, heʻikai te ke tuēnoa. Pea ko hēvani pē ho ʻapi ʻe tuʻuloa. Ne ʻikai ke u palōmesi te ke hao he ilifia, pe hao mei he moʻui ʻoku tukuhāusi. Ka ne u tala atu te tuʻu pē ho tafaʻaki. Ka ne u tala atu pē te u ofi ke tokoni. Ko ʻeku palōmesi te u tauhi maʻu pea ko ʻeku kelesi te ne fai ho fakaʻai. ʻOku ke maʻu ʻeku ʻofa, ko ho tama ʻiate au. Ko e palōmesi fungani eni. Te u fai maʻau. Ne ʻikai ke u talaʻofa ʻe ʻikai ke situʻa ho ngaahi kaungā fononga pea ke liʻekina. He ne u ʻIkai ke u palōmesi te ke hao mei he mate, pe honge faingataʻa hoʻo feinga kotoa pē. Te u hili pē mei he kauvai ʻe taha. Te u holoholo kotoa holo ʻi mata. Ko ʻeku talaʻofa, ko ha ʻapi maʻa, te leva meni ka ʻo feʻiloaki mo au. Viva fakafetaʻi, ko e ʻosi te ō langi, ko e talaʻofa kuo fai maʻau. He ʻaho ni. He ʻaho ni. ʻA e palōmesi kuo fai maʻau. He ʻaho ni. Ka kuo kehe he poʻuli, lahi ho ngaahi fehuʻi, ko ia ʻa e maama, ko ia ʻa e tali. Mafasia he angahala, haʻisia ki he fakama, te ne ʻoatu ʻa e tauʻatāina. Sio hake, ʻe lele ange ʻa e ʻapongipongi fiemālie. Ka lelei pe kovi ʻe kei faitotonu pē. Maumau ʻi hoʻo falala, liʻaki koe ʻo tuēnoa, ʻoku ne ʻafio ʻi ho hingoa. Ka kuo mole hoʻo faʻahinga, mamafaʻia he faingataʻa, ko ia ʻe fua hoʻo kavenga. Sio hake. Faitotonu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo e fonua pea mo hono fale. Tapu ki he ʻEiki Palēmia Tonga, kae ʻumaʻā e kau taki ʻo hotau puleʻanga. Tapu atu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu atu ki he fānau pea mo e makapuna houʻeiki. Tapu atu ki he kelekele ʻeiki ni ʻoku tau lōnuku ai ʻi he efiafi ni. Tapu atu kia Kauʻātoa, kae ʻumaʻā Haʻa Tauhi Fonua. Tapu atu ki he siʻi kau ʻaʻahi hono kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā moʻoku ke u tongia e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻoatu heni ʻa e talitali fiefia, talitali māfana ʻa e laumālie kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he tēliti ko eni. ʻI he tēliti ʻoku ʻiloa pē ko Sīsū pē ʻa e tali. Fie ʻoatu ʻa e talitali māfana ki he taha kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Ki he siʻi kāinga ʻaʻahi kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ke tau kau fakataha he efiafi ni. Laveʻi pē he motuʻa ni e mataʻumuʻumu e ngaahi fatongia hono kotoa pē ʻoku hounga kia kimautolu hoʻomou kei tuku taimi ka mou meʻa mai, mou fanongoa e pōpoaki mahuʻinga ʻo e efiafi ni. Fie ʻoatu heni ʻa e talitali mavahe ki he faifekau ʻo e Potungāue, ka ko e Palesiteni ʻo e Siasi, Fanueli Mataele, kae ʻumaʻā hono fāmili. Tauange ke tāpuekina ai pē koe ʻe he ʻEiki koeʻuhi ko e fatongia mahuʻinga ʻoku ke fuesia. ʻI he pē ʻoku ʻi ai pea mo e talitali lelei kau hiva ʻeiki he efiafi ni, kau hiva ko ia ʻa e Lotolu pea mei Halaliku. Fakaʻoatu e talitali māfana, talitali fiefia kia kimoutolu. Tauange ke hoko pē ʻa e ngaahi pōpoaki hiva ʻoku mou meʻa mai mo ia ko ha tāpuaki lahi ia kia kitautolu kae ʻumaʻā e kāinga ʻaʻahi kotoa pē. Toe fakaʻoatu pē pea mo e talitali lelei ki he kau ngāue ko ia ʻi he tafaʻaki ko ia moʻui lelei pea mei falemahaki, tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Ko e lotu ia pea mo e fakaʻamu ke hoko ʻa e tēliti ko eni, ko Sīsū pē ʻa e tali, ko ha momeniti ia ke ne hanga ʻo toe fakafoki mo fakaaʻu lelei ʻa kitautolu ki hotau ʻEiki. Pea ʻe pehē ʻoku ou fakaafeʻi pē muʻa e kau hiva ke mou ʻomai muʻa ʻetau hiva ʻuluaki, pea ka hili ko ia te u fai ʻetau lotu. Mālō. tafoa ʻa e ata ki he toʻa e laʻā ʻo te u hiva ʻi hoʻo ngaahi lelei. He ko koe kotoa ʻeku moʻui, mo e faitotonu ʻa hoʻo tauhi. Ko e toenga hoku ngaahi ʻaho te u hiva ʻi hoʻo ngaahi lelei. Hoʻo ʻofa ʻEiki mo tataki, ko e maama ʻo kātoa e poʻuli. Tamai mo e kelesi, ko e kaumeʻa ʻo fitu ʻo moʻui ʻi hoʻo ngaahi lelei. He ko koe kotoa ʻeku moʻui, mo e faitotonu ʻa hoʻo tauhi. Ko e toenga hoku ngaahi ʻaho te u hiva ʻi hoʻo ngaahi lelei. Fekumi mai ho ʻofa, fekumi mai kiate au. Fekumi mai ho ʻofa, fekumi mai kiate au. Tuʻu kakato ʻeku moʻui, ke u fai hoʻo fekau. Fekumi mai ho ʻofa, fekumi mai kiate au. Fekumi mai ho ʻofa, fekumi mai kiate au. Fekumi mai ho ʻofa, fekumi mai kiate au. Tuʻu kakato ʻeku moʻui, ke u fai hoʻo fekau. Fekumi mai ho ʻofa, fekumi mai kiate au. He ko koe kotoa ʻeku moʻui, mo e faitotonu ʻa hoʻo tauhi. Ko e toenga hoku ngaahi ʻaho te u hiva ʻi hoʻo ngaahi lelei. He ko koe kotoa. He ko koe kotoa ʻeku moʻui, mo e faitotonu. Mo e faitotonu ʻa hoʻo tauhi. Ko e toenga. Toenga hoku ngaahi ʻaho te u hiva ʻi hoʻo ngaahi lelei. Te u hiva ʻi hoʻo ngaahi lelei. ʻA e fakaafe ke peluki ʻa e fofonga kotoa pē pea te u taki muʻa he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻA koe ko e ʻOtua ʻi muʻa ʻi muʻa. Naʻa ke ngaohi ʻa e langi pea mo māmani ʻi he ʻaho ʻe ono. Pea ʻi hono fitu ʻo e ʻaho naʻa ke tutuku ai mei hoʻo ngāue kotoa pē. Ko e ʻaho naʻa ke tāpuakiʻi, naʻa ke fakatapui, pea ke tuku mavahe ia ke hoko ko e fakaʻilonga ʻiate koe pea mo ho kakai. ʻI he houa ko eni ʻe ʻOtua, hiki homau leʻo he fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Tāpuaki ʻo e moʻui ʻoku ke hanga ʻo fakakoloa ʻaki kimautolu, ʻo lava ai ke mau kau fakataha ʻi he tēniti ko eni. Mau fakafetaʻi ʻOtua he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo takihala ai siʻemau fononga. Mau ʻilo ko koe ʻa e takimuʻa. Pea mau hanga kiate koe he houa ko eni ʻOtua, ʻikai pē te mau foʻi ʻi he ui kiate koe, koeʻuhi ko ho Laumālie. Hifo pē muʻa ke ne kātoi e fakatahaʻanga ni, ke ne tataki ʻa e tangata lea ʻi he houa ko eni, ka ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻAfiona. Ke tuku pē muʻa ke mau nofo ʻi hono lalo vaʻe ke mau fanongo, pea ke mau tānaki. Hoko ia ko ha fakafonu ʻo siʻemau ngeʻesi ipu. Hoko ia ko ha maama ki he hala fononga ʻoku mau fononga ai. Ko ia ʻoku mau kole kiate koe ʻOtua, tataki pē muʻa kimautolu. Tuku ke mau fakaʻataʻatā homau loto mo homau ʻatamai, he mau fanongo ki hoʻo folofola. He ʻoku talamai kiate kimautolu ʻe he folofola, koeʻuhi ko hoʻo folofola ʻoku moʻui pea mo mālohi, māsila lahi hake ʻi ha heletau fakatoumata, ʻoku ʻasi ki hono vaheʻi ʻo e loto mo e laumālie, hokotanga hui pea mo e uho. ʻOku mau fakafetaʻi, ʻoku mau ʻilo ko e mālohi ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau kole kiate koe ke folofola mai hoʻo tamaioʻeiki. Hā ha kaveinga ʻe tuʻutuʻu ʻi he pō ko eni, tuku ke hoko ia ko ha maama lahi ia ki heʻemau hala fononga. Mau tali ʻa e ʻAfiona ʻi he loto hangamālie moʻoni. ʻEiki ē, mau kole tau kau ai pē muʻa mo e ʻAfiona he houa ko eni, tāpuekina fakafoʻituitui ʻa kimautolu. ʻIa Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kiʻi faingamālie ko eni ko e, ʻe tuku atu muʻa ki he kau fefine ko ia ʻa e Moʻui Lelei ke nau ʻomai e polokalama ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke mau toe kau fakataha mo kimoutolu he efiafi ni kāinga. ʻOku ou ʻuluaki tuku pē ha fakaʻapaʻapa makehe ki he tangataʻeiki palesiteni, pea pehē kia kimoutolu hono kotoa pē kau faifekau, pea pehē ki he ngaahi faʻē, kau mai e ngaahi tamai, pea pehē ki heʻetau fānau. Mau fiefia ʻaupito he efiafi ni ke mau toe lele mai ke hoko atu ai pē ʻa e talatalanoa fekauʻaki pea mo e mahuʻinga ʻo e maʻu meʻatokoni moʻui lelei. ʻOku ou tui pē ko ʻanepō naʻe lava ke mou vakai ki ha ngaahi vitiō, naʻe lava ke talatalanoa atu ki ai e ʻōfisa ʻoku ne tokangaʻi ʻa e siasi, Folau Hola Mafi, pea ʻi he pō ni ʻe hokohoko atu ai pē ʻetau sio he ngaahi fanga kiʻi vitiō ko eni. Koeʻuhi pē foki kāinga, kuo ʻosi ʻi ai e tohi fakahinohino fakafonua ki Tonga ni fekauʻaki pea mo e tau moʻui lelei. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi taumuʻa lalahi ai ko eni, fakamālohisino, tapaka, ʻolokaholo, pea kau ai pea mo e meʻatokoni. Pea ʻi he pō ni, ʻa ia ko e konga mahuʻinga ʻe nima, ʻoku ou tui pē naʻe ʻosi lave ki ai he uike kuo ʻosi. ʻA ia ʻe tokoni e vitiō ko eni ke ne toe huluʻi kia kimoutolu, he ko hono moʻoni kuo ʻosi ʻia kimoutolu kotoa pē ʻilo ia. Ko e meʻa pē eni ʻoku toe ke tau fakahoko, ko ʻetau hanga ʻo ngāueʻi ʻa e ngaahi fakakaukau ko ia. ʻA ia ko e ʻiuniti lalahi ʻe nima ʻi he meʻatokoni, ko e hili pē ʻeku fakahohaʻa atu ko eni, pea ʻe tau vakai leva ki ai he ngaahi silaiti ko eni muʻa ni, ko e ʻuluaki, fakatalanoa ai ki he kulupu ʻe tolu e meʻatokoni. ʻA ia ko e Keleʻa Moʻui Lelei ia naʻa ku lave ki ai he uike kuo ʻosi, pea ko hono ua, ko e talanoa ia fekauʻaki pea mo e lahi feʻunga ʻoku fiemaʻu hotau sino, ʻa e fua e ʻakau, pea pehē ki he vesitapolo. Pea ko hono tolu leva, ko e ngaahi meʻatokoni ʻoku siʻisiʻi ai ʻa e suka, ngako, pea mo e māsima, pea ko hono fā, ko e founga hao mo e malu ko ia ʻo e meʻatokoni. ʻE anga ʻetau founga, ʻetau hanga ʻo teuteu e meʻatokoni. Pea ʻi he konga fakaʻosi leva, ko e mahuʻinga ko ē ʻo e vai ʻataʻatā kia kitautolu. ʻOku ou tui pē ko e tokolahi heni kimoutolu ʻe niʻihi heni, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fakaongotāmaki he Potungāue Moʻui. Pea ko e tokolahi taha ʻia moutolu, ngaahi ngoueʻanga kuo mou ʻosi laveʻi kotoa pē ʻa e ngaahi ʻēlia lalahi ko eni ʻe nima fekauʻaki pea mo e meʻatokoni. Pea heʻikai ke toe fakalōloa atu, kae koeʻuhi ko e sio ki heʻetau taimi, kae kole pē muʻa he taimi ni ke tuku atu pē ha kiʻi miniti nounou, ke mou vakai mai ki ai, ki he ngaahi vitiō ko eni, kimuʻa ai pea u toki fakaʻosi atu. Mālō ʻaupito. Fili maʻu pē ki he meʻakai tuʻufonua ʻoku moʻui lelei mo kei foʻou. Meʻakai fakatupu ivi, talo, ʻufi, manioke, mei, mo e siaine mata. Ko e fua totonu eni ʻo e peleti ki he kai moʻui lelei. Taumuʻa ki he peseti ʻe 50 ʻo e meʻatokoni ʻoku ke maʻu fakaʻaho. Meʻakai maluʻi, fuaʻiʻakau mo e vesitapolo ʻikai ha sitaasi ai. Taumuʻa ki he peseti ʻe 35 ʻo e meʻatokoni ʻoku ke maʻu fakaʻaho. Meʻakai faʻu ʻo e sino, ika, moa, kakanoʻi manu, pīni mōmoa, nati, mo e huʻakau. Taumuʻa ki he peseti ʻe 15 ʻo e meʻatokoni ʻoku ke maʻu fakaʻaho. ʻE malava pē ke liliu ʻa hoʻo peleti mei he fua totonu ko eni ki he kakai moʻui lelei ʻo kapau ʻoku ke fuʻu sisino mo ʻi ai haʻo mahaki tauhi. Manatuʻi ki he kai moʻui lelei, fili e kakanoʻi manu ʻoku siʻisiʻi ai e ngako, pea toʻo e ngako mei he kakanoʻi manu kimuʻa pea toki ngaohiʻaki he meʻatokoni. Ua, kai e vesitapolo pea mo e fuaʻiʻakau ʻi he ngaahi houa kai kotoa. ʻOku fakahoko ʻe he vesitapolo mo e fuaʻiʻakau ha fatongia mahuʻinga ʻi he meʻakai. ʻOku maʻu ai e vaitamini, minilolo, faipa, ʻenitaioʻokisiteni, mo e faitōkemikale, ʻa ia ʻoku ne ʻoange hono lanu takitaha, ʻo malava ai ke nau maluʻi ʻa e sino mei he ngaahi mahaki kehekehe. ʻOku fakanatula ʻa e siʻisiʻi ʻia kinautolu ʻa e ngako, māsima, mo e suka, ko ia ai ʻoku nau tokoni ke te lava ʻo tauhi ha fua mamafa ʻoku moʻui lelei, pea ʻoku kau ki he kai palanisi, pea mo e moʻui longomoʻui. Maʻu ʻa e vesitapolo, pea mo e fuaʻiʻakau kehekehe ʻe nima ʻi he ʻaho kotoa pē. Tolu, fili maʻu pē ke ke manako ki he ngaahi meʻatokoni ʻoku siʻisiʻi ai ʻa e māsima, ngako, mo e suka. Māsima, fakasiʻisiʻi ʻa e māsima ʻi hoʻo maʻu meʻatokoni he ʻaho kotoa. ʻOku ʻi ai e fatongia mahuʻinga ʻo e māsima ʻi hono tauhi e moʻui lelei ʻa e tangata, ka ʻoku fiemaʻu ke fakasiʻisiʻi pē hono maʻu. ʻOku fakatokanga mai ʻe he Kautaha Moʻui ʻa Māmani ke holoki ʻa e kai māsima, ke taʻataʻofi ʻa e toto māʻolunga, tuʻu laveangofua ki he mahaki mafu, mo e pā kālava ʻo e kakai lalahi. Fakatokanga atu ki he meʻi māsima fakafeʻunga ki he ʻaho, ko e siʻi hifo ʻi he kalami ʻe 5, pe ko e sēpuni tī ʻe 1 ʻi he ʻaho. Ko e lahi feʻunga ko eni, ʻoku kau kotoa ki ai fakalūkufua mo e ngaahi meʻatokoni konokona te ke maʻu he ʻaho. Ko e lahi taha ʻo e māsima, ʻoku maʻu ia ʻi he ngaahi meʻatokoni kuo ʻomai, pe kuo ʻosi ngaohi, faʻo pēketi, pe ko e processed food, ʻa ia ʻoku tau maʻu mai mei he ngaahi falekoloa, ʻo hangē ko e meʻatokoni ʻosi mateuteu ke kai, fakatātā ki he kapa ika, kapa pulu, soia sōsi, temata sōsi, mo e sīsī. Ngaahi kakanoʻi manu kuo ngaohi, pea faʻo pēketi, ʻo hangē ko e pēkani, hami, mo e salami, sōsisi, mo e pulu māsima, nūtolo, fanga kiʻi meʻakai sineki konokona, hangē ko e pongo, tisitisi, chips. Meʻakai ʻoku tau kai he angamaheni, ka ʻoku maʻu ʻo fuʻu lahi, ʻo hangē ko e mā. Founga ke fakasiʻisiʻi hono maʻu ʻo e māsima. Ngāueʻaki e ngaahi meʻa fakaifoifo kai, hangē ko e sipaisi, kāliki, sinisā, ko e lēmani, ki hoʻo ngaohi meʻatokoni. Fili, pea teuteuʻi ha meʻakai ʻoku siʻisiʻi ange hono māsima ki he maʻu meʻatokoni e fāmili. Fakasiʻisiʻi e maʻu e meʻatokoni mei he falekoloa ʻoku lahi ai e māsima. Lau maʻu pē fakahinohino ki he ngaahi meʻatokoni ʻo fakatatau pē meʻatokoni ʻoku siʻisiʻi ai e māsima. Ko e māsima ʻoku tāmate fakalongolongo, kai fakafeʻunga leva ʻa e māsima. Ngako. Ko e ngako, ko e ivi fakameʻatokoni mahuʻinga, ko hono ngaahi fatongia ki he sino, ʻoku kau ki ai ʻa e fakaivia ʻo e sino, faʻu ʻa e ngaahi selo kotoa pē, ʻa ē ʻoku foʻu ʻaki ʻa e sino ʻo e tangata, mimisi ʻa e ngaahi ivi vaikamini. Ko e hā e lahi ʻa e ngako ʻoku fiemaʻu ʻe he sino ʻi he ʻaho? Fakafuofua ki he sepunitī ʻe 8 ki he 9 ʻi he ʻaho kotoa pē. Fakakātoa ia e ngako kehekehe ʻoku ke maʻu ʻi he ʻaho. Manatuʻi maʻu pē ke fakakau ʻa hoʻo founga ngaohi meʻatokoni ki hono fakasiʻisiʻi hono ngāueʻaki ʻa e ngako, kae fetongi ʻaki ʻa e fanga kiʻi sipaisi namu lelei mo e ngaahi flavor kuki ʻoku moʻui lelei. Suka. Ko e suka, ko e maʻuʻanga ivi tuʻu maʻu maʻa e sino, koeʻuhi ko ʻene faingofua hono mimisi ʻe he halanga meʻatokoni. ʻOku faʻa fakaʻaongaʻi ki he fakamelie mo fakaifoifo ʻaki ʻa e meʻakai. ʻE malava ke ke maʻu ia ʻi ha ngaahi meʻakai kuo ʻosi fufuuʻi ki ai, ko hono fakatolonga ʻaki, hangē ko e siamu, pea mo e ngaahi kapa fuaʻiʻakau. Ngaohi ʻaki ʻa e ngaahi meʻatokoni lahi, hangē ko e ngaahi sōsi kai, mā, pea mo e ngaahi meʻakai fakatau. Fakatokanga mai ʻe he Kautaha Moʻui ʻa Māmani ke holoki ʻa e kai suka sepunitī ʻe 5 ʻi he ʻaho ʻo e meʻatokoni suka fakalūkufua ʻoku ke maʻu fakaʻaho. Fā, teuteuʻi pea tauhi ʻa e meʻatokoni ʻi he founga hao mo malu. Fanofano ke maʻa hoʻo nima ʻaki ʻa e koā kimuʻa pea mo e ʻosi ʻa hoʻo fei meʻatokoni. Ko e founga lalahi ʻe nima ki he hao mo e malu ʻa hoʻo meʻatokoni. ʻUluaki, fakapapauʻi maʻu pē ʻoku maʻa ho nima mo e ngaahi nāunau kai kotoa pē. Ua, papa hifikiki ʻoku fiemaʻu ke fakamavaheʻi ʻa hoʻo papa hifikiki ʻoku ke ngāueʻaki ki hoʻo vesitapolo pea mei hoʻo papa hifikiki ʻoku ke ngāueʻaki ki hoʻo kakanoʻi manu ʻi ʻapi. Fakamavaheʻi maʻu pē ʻa e meʻakai mata mei he meʻakai moho. Tolu, fakapapauʻi ʻoku ke haka ke moho lelei ʻa hoʻo meʻatokoni. Fā, tuku maʻu pē ʻa hoʻo meʻatokoni ʻi he fua māfana totonu. Nima, ngāueʻaki maʻu pē ha vai ʻoku maʻa mo malu mo e ngaahi nāunau meʻatokoni kotoa pē. Ono, inu maʻu pē ʻa e vai ʻataʻatā ʻoku maʻa mo malu ʻi he ʻaho kotoa. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e vai ʻataʻatā ki heʻetau moʻui. ʻOku ʻi he sino ʻa e tangata ʻa e vai mei he pēseti ʻe 50 ki he pēseti ʻe 70, ke tokoni ki heʻene ngāue ʻo hangē ko e momosi e meʻatokoni, fakamokomokoʻi ʻa e sino, ʻomai ʻa e veve ki tuʻa, fakalolo ʻa e ngaahi hokotanga hui, fakafaingofua ʻa e tuʻu mamaʻo, hūfanga he fakatapu, pea mo fetuku holo ʻa e ʻea ʻosikena mo e ngaahi ivi fakameʻatokoni ki he ngaahi selo. Ke tauhi ʻa e palanisi ʻo e vai ʻi he sino, ʻoku fakahinohino atu ke inu ha meʻi vai fakafuofua ki he lita ʻe 2.5, pe fakatātā ki he ipu ʻe 6 ki he 8, ke ne fetongi ʻa e vai ʻoku mole. Fakatokangaʻi ange, ko e inu moʻui lelei ʻoku fiemaʻu hotau sino, ko e vai ʻataʻatā, pea tānaki atu ki ai ʻa e niu mata mo e huʻakau ʻoku siʻisiʻi ai ʻa e ngako. Mālō ʻaupito kāinga, pea ʻoku ou tui ko e lava kakato ia e kiʻi vitiō ko eni naʻa mou meʻa mai ki ai. Hangē ko hoʻomou meaʻi, ko e kiʻi tohi fakahinohino ko eni ki he moʻui lelei, ko e meimei ko e uho ia ʻo e ngaahi taumuʻa lalahi ko eni ʻe 10 he kiʻi tohi ko eni ʻoku fakafekauʻaki ia pea mo e meʻatokoni. Pea kapau te tau manatu maʻu pē ki he vitiō ko eni, mo tau faʻa fakakaukauloto pē kia kitautolu, ko e hā ʻoku mahuʻinga ai ke tau maʻu meʻatokoni moʻui lelei. Taha kotoa pē heni ʻoku ou tui ʻoku ʻosi ʻi ai pē hoʻomou ngaahi tali fakafoʻituitui. Mahuʻinga ʻaupito ʻemau meʻatokoni moʻui lelei, ke ne ʻomai ha ngaahi ivi kia kitautolu hotau sino, ka lava ke fakahoko fakalelei ʻetau ngaahi fatongia ʻi ʻapi. ʻA ia ʻoku tau fakatātā ia ʻi he lau e folofola, ki hono mahuʻinga hono fafanga fakalaumālie hotau ngaahi sino. ʻOku ou tui he taimi ʻoku siʻisiʻi ai ʻetau hanga fafanga fakalaumālie hotau ngaahi sino ʻaki e ngaahi folofola, heʻikai leva ke palanisi. Lava ke tau fai ha ngaahi fili, ko hotau ngaahi sino ʻoku ʻikai ke taau kia kitautolu ke tau fakahoko. Kāinga, ʻoku ou poupou fakataha kia kimoutolu fakataha mo e kiʻi foʻi vitiō ko eni he efiafi ni. Manatuʻi maʻu pē ko hoʻo moʻui lelei, ʻoku ʻia koe ia. Mahuʻinga maʻu pē ke tau poupou ki he ngaahi polokalama ʻoku ʻoatu he Potungāue Moʻui, heʻikai ke mau lava fakahoko pē eni kimautolu he niʻihi ʻoku ngāue he Potungāue Moʻui, ka ʻoku fiemaʻu ke mou kau mai mo kimoutolu. Tokotaha kotoa pē. Tautautefito ki hotau fāmili. ʻOku ou tui hangē ko e fakamatala naʻe lave ki ai e toketā he ngaahi pō maliu atu, ʻoku tau kau tautolu he tuʻu ki muʻa he ngaahi mahaki ʻoku ʻikai ke pipihi, pe ko e NCD, ʻi Tonga ni pea ʻi he Pasifiki. Te tau lava pē kitautolu ʻo ala nima fakataha, lava ke tau hanga teke ʻa e moʻui lelei hotau kiʻi fonua ni, ka lava ke tau maʻu ha Tonga he kahaʻu moʻui lelei. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, pea ʻoku ou tui ke lava kakato ia ki he lea nounou he pō ni. Mālō ʻaupito. Mou kātaki ʻo toe kiʻi pasipasi mai ke leʻo lahi. Ko e fie fakafofonga pē ha fakamālō ki he tafaʻaki ko ia moʻui lelei, pea mo e polokalama poupou ʻo e efiafi ni, ʻoku ou tui ʻoku hoko ia ko e tāpuaki kia kitautolu, ʻetau vakai ki he ngaahi meʻatokoni ʻo e moʻui lelei, ʻe tokoni lahi ia ki he anga ko ia ʻetau moʻui. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fakaafeʻi atu e kau hiva mou fakamolemole mai ʻetau hiva hono ua, pea ka hili ko ia hoko atu ai pē tangata lea ʻo e efiafi ni. Mālō. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, ʻatā moʻoku e faingamālie ʻi he houa ko eni ke tau hoko atu ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni ʻoku tau kau fakataha ai he houa ni ko e tāpuaki ia. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi koeʻuhi ko e polokalama ko ia kuo tau fanongo ki ai pea mei he tafaʻaki ko ia e moʻui lelei. ʻOatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi he talatalaifale pea mo e poupou mahuʻinga. He ʻoku ʻi ai pē tui ʻa e folofola, ko e moʻui lelei pea mo e kosipeli ʻoku na ʻalu fakataha pē, koeʻuhi ke tokoni ki he moʻui ʻa e tangata. Fakamālō he faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai, pea kimuʻa ke tau hoko atu ʻi he efiafi ni ki heʻetau kaveinga mahuʻinga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻosi atu ʻaki e kiʻi polokalama ko eni, naʻa ku feinga ke lava ʻo maʻu ha faingamālie ke tuku atu ʻanepō, ʻa e fakaʻosi ʻaki e kaveinga ko ia ʻanepō. Ka te u kole kia Kaua ke ne hanga ʻo play mai e kiʻi foʻi clips ko eni ʻo felāveʻi pea mo e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio e Laʻā kuo Ungafonua, ʻo felāveʻi pea mo e mahuʻinga e kaveinga naʻa tau lave ki ai ʻanepō. Pea ʻoku ou kole Ngaahi sākalamēniti lalahi foki. Hangē pē ko ia mo meʻa ʻi, ko e papitaiso, pea mo e ʻohomoʻi ʻa e ʻEiki. Pea ko e ongo sākalamēniti ko eni, ʻoku na tuhu hangatonu, fakatouʻosi kia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki, ʻa ia ʻoku mahino kiate kimoutolu ʻoku mou lavelave ʻa e lea faka-Kalisi. Ko e lea papitaiso ko e hā mei he foʻi lea faka-Kalisi. Ko e baptizo, ko hono ʻuhinga, ko e unu ke ngalo ki lalo. Pea ʻoku hā mahino pē eni ia ʻi he Tohi Tapu, ʻi he papitaiso ko Sīsū Kalaisi, naʻe ngāueʻaki e founga ko eni, pea naʻe hā ʻi he papitaiso ko ia ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni foki. ʻA ia, ko e ʻuluaki sitepu eni ʻi hono lava ke foaki ʻe Sīsū Kalaisi, ʻoku ne fai e faʻahinga papitaiso ko ia, e papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono ua, ko e sākalamēniti ko eni, ʻa ia ʻoku fakamatala ki ai e tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, fiemaʻu ia ke fua fakatomala e tokotaha ko ē ʻoku papitaiso, ke fakatafoki ʻene moʻui mei he moʻui motuʻa naʻe tupu mo ia ki ha moʻui foʻou. Pea hangē ko ia, hā he ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, ʻoku pau ke muimui, ke mate ʻene moʻui motuʻa, kae muimui ʻene moʻui foʻou ʻi he pekia, mo e telio, mo e toetuʻu ʻa hono Fakamoʻui. Tui pē ko e fakakaukau mahuʻinga eni naʻa ku fakaʻamu ke fakaaʻu atu pē kiate kimoutolu he houa ko eni. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga e luluku ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he vai ko ia ʻo Soatani koeʻuhi ko e folau pē, pe ko e hāʻelea pē ʻa e feituʻu ko eni, pea mo e fakaʻamu ke muimui kia Sīsū Kalaisi. Ka naʻa ne ʻilo pau pē mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻa e mahuʻinga ke tau papitaiso. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e konga mahuʻinga, ʻoku ou fakamālō ki heʻene tokoni, pea mo e poupou mai kiate kitautolu he kaveinga mahuʻinga ni. Ka tau hoko atu ki he kaveinga ʻo e pō ni, pea kimuʻa ke tau hoko atu ki he kaveinga, ʻoku ou kole pē ke fai haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi taulalo ʻa Hoʻo ʻAfio kae folofola mai Laumālie Māʻoniʻoni ki ho kakai ʻi he houa ko eni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kaveinga ʻoku fie lave ki ai ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻomi kiate kitautolu e fakakaukau mahuʻinga ko eni: ʻE fēfē nai kapau ʻe tāpuni e matapā ʻo e faingamālie? ʻE tau ʻi fē ʻo kapau ʻe tāpuni e matapā ʻo e faingamālie? ʻOku tau tui ko ʻetau moʻui ʻi he māmani ko eni, ʻoku ʻikai ke lōloa. ʻOku fuonounou pē moʻui ʻa e tangata ʻo fakatatau ki he lave ko ia ʻa e folofola. Pea ʻoku ʻomi e fakakaukau ko eni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e houa ko eni, ʻe ʻi ai pē taimi ʻe tāpuni ai e matapā ʻo e faingamālie. ʻOku ua pē tāpuni e matapā ʻo e faingamālie. ʻUluaki ko e ʻaho pē te ke mate ai. Kapau te ke mate ʻoku teʻeki ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui, ko ʻene ngata ia. ʻIkai ke toe lava ke fai ha ngāue ia ki he tangata ko ē kuo mate. Pea naʻa tau ʻosi lave ki ai he uike kuo ʻosi, ki he tuʻunga e tangata ʻi heʻene mate. ʻA ia ko e mate pē ʻa e tangata ʻoku ʻikai ke ne toe ʻiloʻi ha meʻa, ʻoku ʻikai ke toe foki mai ki hono fale. Ko e ngata ia e faingamālie ke toe fai ha ngāue ki he tokotaha ko ia. Pea ko hono ua pē taimi ʻe tāpuni ai e matapā ʻo e faingamālie, ʻi he taimi ko ē ʻe lingiʻi ai e malaʻia ko ia ʻe fitu. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻe huaʻi ai ʻa e malaʻia ʻe fitu, ko ʻene fakamahino ia ki māmani, kuo ʻosi tāpuni e matapā ʻo e faingamālie. ʻE fai ha feinga ʻi he taimi ko ia he ʻikai ke toe tali ʻetau lotu, ʻo fakatatau pē eni ki he fakahinohino ʻa e folofola. ʻIkai ko ha fakakaukau ia ʻaʻaku, ka ko e talanoa pē eni ʻa e folofola, ke tau fanongo ki ai. Pea ko e kaveinga ia ʻoku ʻomi kiate kitautolu he efiafi ni, ʻe fēfē nai kapau ʻe tāpuni e matapā ʻo e faingamālie? Fēfē nai e tau ko ia ʻo ʻAmaketone, pea mo e malaʻia ko ia ʻe fitu, ʻoku talanoa ki ai e folofola ʻi he tohi ko ia ʻa Fakahā? ʻOku ou tui ko e kaveinga ʻoku mahuʻinga. ʻIkai ke ngata ai, te tau hanga ʻo fakatokangaʻi e ʻaho ni. ʻOku ou tui pē ko e taha kotoa pē ʻoku ʻi heni he efiafi ni, ʻoku ne ʻosi hanga ia ʻo laveʻi e ngaahi faingataʻa fakaenatula ʻoku hoko mai ki hotau māmani. Lahi ʻaupito ʻaupito e ngaahi faingataʻa fakaenatula, ne tau toki sītuʻa mai pē pea mei ai he taʻu ko ē kuo ʻosi, he taimi naʻe hoko mai ai e sūnami. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku tō mai e ngaahi faingataʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe lava tuʻu ke fehangahangai pea mo e ngaahi faingataʻa mo e palopalema ko eni. Kae fakahoa e faingataʻa fakaenatula ki he malaʻia ko ia ʻe fitu ʻoku talanoa ki ai e folofola, ʻoku fakalilifu. He ʻikai ke lava ke fakatataua ia ʻi he tuʻunga ko ia. ʻIkai ke ngata ai, ko ʻetau sio ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko fakapolitikale hotau māmani, pea mo e ivi ʻātomi, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo fakatataua ki he taimi ko ē ʻe huaʻi mai ai ʻa e houhau pea mo e malaʻia ʻe fitu ʻoku talanoa ki ai e folofola. Ko ʻene fakamahino ia ki māmani, kuo tāpuni e matapā ʻo e faingamālie. ʻI ai pē ngaahi fehuʻi te tau fai he taimi ko ē ʻoku hoko ai e ngaahi palopalema pehē ni. Fehuʻi ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, ʻe lava fēfē he ʻOtua ʻofa ke ne hanga ʻo ʻomai ha pala kovi mo fakamamahi, ha pala ʻe pala pē pea mei he tumuʻaki ʻo aʻu hifo ki hotau louhiʻi vaʻe, ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola? Pea te tau fai pē fehuʻi, lava fēfē he ʻOtua ko ia ʻoku tau ui ko e ʻOtua ʻofa ke ne fakaʻatā ha faingataʻa pehē ni ʻe hoko mai ki hotau māmani? Hono ua, ʻe lava fēfē he ʻOtua ʻofa ke ne fakaʻatā ke liliu ʻa e vai ko e toto, ke liliu ʻa e vaitafe ko e toto, pea mo e ngaahi matavai, ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola? Fehuʻi ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ʻe hoko nai ʻa e faingataʻa ko eni ʻafē? Ko fē taimi ʻe hoko ai e ngaahi palopalema ko eni? ʻE hoko nai e ngaahi faingataʻa ko eni kuo tau ʻosi langi pe ʻikai, kuo ʻosi fakahoko nai ʻa e tui ko eni ʻo fakatatau ki he puna kaki? Naʻa tau ʻosi lave ʻi he kaveinga ko eni he ngaahi pō kuo mahili ange. Ka ʻoku ʻomi kiate kitautolu e fakakaukau ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Kuo tau ʻi he ngataʻanga ʻo taimi. ʻOku tau ʻi he ngataʻanga ʻo taimi, he paʻanga ngalu ʻo taimi ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola, naʻa tau lave ki ai ʻoku tau nofo eni he louhiʻi vaʻe. Ko e meʻa pē ʻoku toe ke teka mai e maka ki hotau māmani he ngaahi ʻaho ni. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tau fanongo ki he fakatokanga ko ia ʻa e folofola, ʻoku mahuʻinga he ʻoku vave ke tāpuni ʻa e matapā ʻo e faingamālie. Tau sio ki he lave pōpoaki ʻa e ʻāngelo hono tolu, manatuʻi e pōpoaki ko ia ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. Hono tolu ne pehē, naʻe puna e ʻāngelo hono tolu ʻo ne pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi: Kapau ʻe hū ʻe ha taha ki he manu fekai, pea mo hono fakatātā, pea maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻi hono foʻi laʻe, mo e nima toʻomataʻu, ʻe inu ʻe ia e uaine houhau ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo lingi ki ha ipu. Kau Kalisitiane, fakatokangaʻi e mahuʻinga e fakakaukau ʻo e fakatokanga ko eni. Manatuʻi e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. ʻUluaki, ko e ongoongolelei taʻengata ke malangaʻi ki māmani he kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻene fakamaau. Hono ua e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ne tala mai, kuo hinga Pāpilone ko e lahi. Pea kuo ne ui ki māmani ke mou haʻu pē mei Pāpilone, ʻoua naʻa mou kau ʻi heʻenau ngaahi angahala mo ʻenau ngaahi feʻauaki. Ko hono tolu eni e pōpoaki ʻa e ʻāngelo, ʻoku ne hanga ʻo tala mai, ʻo ne puna e ʻāngelo hono tolu he langi ʻo ne pehē, ka ʻi ai ha taha te ne maʻu e fakaʻilonga e manu fekai. Fakatokangaʻi e lau ʻa e veesi. Fakaʻilonga e manu fekai. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻi hono nima toʻomataʻu pe ʻi hono foʻi laʻe. Tala mai ʻe inu ʻe ia e uaine ʻo e houhau ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni ʻoku lave ki ai e folofola, ʻoku direct pē ki he kakai ʻoku nau maʻu e fakaʻilonga e manu fekai. E fakaʻilonga e manu fekai ʻi honau nima toʻomataʻu, pe ʻi honau foʻi laʻe ʻo fakatatau ki he lave ko eni. ʻI ai e malanga ʻa e tokolahi pea nau tala mai, sai, ko e ʻuhinga eni ki he fika 666. ʻE paaki he nima toʻomataʻu, pea mo e foʻi laʻe, ʻikai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ki ai e lave ʻa e folofola. Ka te tau fai e fehuʻi ko eni. Ko e hā koā e fakaʻilonga ʻo e manu fekai? Ko e hā koā e fakaʻilonga manu fekai? Sai, ko e tali ki ai, ʻe lava ai ke mahino kiate kitautolu, he tau ʻilo e fakaʻilonga ko ia ʻa e ʻOtua mo ʻene kakai. Pea tau fai leva e fehuʻi, naʻa tau lave ki ai he pō Sāpate. Hā koā e fakaʻilonga ʻa e ʻOtua mo ʻene kakai? Ke ʻi ai ha taha ʻoku ne manatuʻi ʻetau malanga? ʻI ai ha taha ʻoku ne manatuʻi? Ko e hā koā e fakaʻilonga ʻa e ʻOtua mo ʻene kakai? Ko e Sāpate. Sai, tā ko e Sāpate, ko e fakaʻilonga ia ʻo e ʻOtua pea mo ʻene kakai. Pea ʻoku lea ki ai e tohi ʻa ʻIsikeli, vahe 20 pea mo e veesi 12 ʻoku ne tala mai, pea ʻoku ou fakatapui foki hoku ngaahi ʻaho tapu, pea tuku ia ko e fakaʻilonga kiate au pea mo hoku kakai. Pea ʻoku lave mai e folofola ʻi he tohi ʻa Teutalōnome ʻo ne tala mai, ko e fakaʻilonga taʻengata eni ki he toʻutangata kotoa pē. ʻA ia ko e fakaʻilonga ʻa e ʻOtua mo ʻene kakai, ko e Sāpate. Pea naʻa tau lave ki he Sāpate ko e ʻOtua ʻa hono fitu, ʻoku tō ʻa e laʻā ki he tō ʻa e laʻā, ko e taimi ia Sāpate ʻa e ʻOtua. Meia Sēnesi, naʻa tau talanoa ki ai. Sai, ko e hā leva e fakaʻilonga ʻa e manu fekai mo ʻene kakai? ʻA ia ko e tali ki ai naʻa ku lave pē ki ai ʻi he pō Sāpate, koeʻuhi ko e liliu ko ia ʻo e Sāpate. Liliu ko ia Sāpate he tangata, mafuli leva tauhi he tangata ia ʻi he ʻaho ni, ʻi he lolotonga ni, ʻi Tonga ni, ʻoku tau tauhi e 12 ki he 12, ko e Sāpate ia ʻe taha. Ka te u tala atu ko e Sāpate ia ʻa e manu fekai. Ko e Sāpate ko ia, ʻoku ʻikai ko ha Sāpate fakaʻotua ia, naʻe finangalo ki ai e ʻOtua ke tau muimui ki ai. Meʻapango ʻoku muimui ki ai e tokolahi he ngaahi ʻaho ni. Pea ke tauʻatāina pē koe ki hoʻo fili mo hoʻo fakakaukau. Ka ʻoku ou loto ke ʻoatu e fakakaukau, he ko e fakatokanga eni ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo, ka ʻi ai ha taha te ne hū ki he manu fekai mo hono fakatātā, te maʻu e fakaʻilonga ko eni hono nima toʻomataʻu mei hono foʻi laʻe, ʻe inu ʻe ia e uaine houhau. Sai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku lave ai ki he nima toʻomataʻu mo e foʻi laʻe? ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e taimi ko ē ʻoku ke maumauʻi ai e Sāpate. Ko e taimi ko ē ʻoku ke maumauʻi ai e Sāpate, ʻoku ne hanga ʻo tala mai ko e fakaʻilonga e manu fekai. ʻA ia ʻoku ne hanga hoʻo fakakaukau, hoʻo laʻe, hūfanga he fakatapu, ʻo tala atu kiate koe e meʻa ke fai, pea ʻoku ngāue leva ho nima ʻo ke maumauʻi e Sāpate, ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e lave ʻa e folofola. Kapau leva ʻoku ke hanga ʻo maumauʻi e Sāpate, ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e lea ko ē ʻa e veesi. ʻOku ne tala mai, ʻa e fakaʻilonga ko eni he foʻi laʻe pea mo e nima toʻomataʻu. ʻA ia ʻoku lava ke mahino kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga e fakakaukau ko eni ʻoku lea ki ai e tohi ʻa Fakahā. Pea ʻoku ui leva kiate kitautolu he ʻaho ni, ko hai te tau lotu ki ai? He koeʻuhi ko e kakai ko ē ʻoku nau hū ki he manu fekai, Te nau inu ʻe nautolu e uaine ʻo e houhau ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku lave ki ai e folofola ʻo ne talamai, ʻe fakamamahi ia ʻaki ʻa e afi pea mo e sulifa. Teʻeki ai ke tau aʻu tautolu ki ha faʻahinga tuʻunga pehē ke tau fehangahangai pea mo ia he ngaahi ʻaho ni. Lahi pē kakai ʻoku nau mate he ʻaho ni ko e vela pē ʻi loto. Ka tau sio ki he faʻahinga natula ʻo e tautea pea mo e fakamahino he ʻOtua e tāpuni ko ia ʻa e matapā ʻo e faingamālie. Fakakaukau mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e kaveinga ko eni ko hono fakamahino mai kiate kitautolu, ko fē meʻa ʻoku tonu, ko fē meʻa ko ia ʻoku hala. Ko hai te tau muimui ki ai? Sai, te tau muimui kia Kalaisi, pe te tau muimui ki he manu fekai, ki he palōfita loi, pea ʻikai ke ngata ai, pea ki he tēvolo fakatatau ki he lave ʻa e folofola. Ko fē meʻa te tau muimui ki ai? Te tau muimui ki he Sāpate ʻo e ʻOtua, pe te tau muimui ki he Sāpate ʻo e manu fekai? Sai, ko e kuonga eni ʻoku fiemaʻu ai ke tau fai e fili. Ko fē feituʻu te tau ʻi ai? Naʻa ku lave ki ai ʻanepō, heʻikai ke lava ʻe Taniela, Siope pea mo Noa ʻo ʻave hanau foha pe ko hanau ʻofefine, ngata pē heʻenau māʻoniʻoni. ʻA ia ko ʻene fakamahino kiate kitautolu, ko e decision ko ē ki he moʻui taʻengata, ʻoku fakafalala pē ʻiate koe. ʻOku ʻikai ke fakafalala ia hoʻo mātuʻa, ʻoku ʻikai ke fakafalala ia ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e fāmili, ʻikai. ʻOku fakafalala ia he fili te ke fai. Ko e mahuʻinga ia ʻo e fakakaukau hono ʻomai kiate kitautolu. Kau lave mai, folofola ʻene talamai, ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni, ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea mo e tui ko ia kia Sīsū Kalaisi. ʻI he ʻaho ni ʻoku uki ha kakai, ʻoku kumi ha kakai ʻoku nau tauhi ʻa e fekau, nau tokangaʻi e fekau ko ia ʻa e ʻOtua, pea ʻikai ke ngata ai, pea maʻu pea mo e tui ko ia kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ko e kuonga ʻoku tau moʻui ai, ʻe tesi ai pe ko fē ia koā e feituʻu ʻoku tau moʻulaloa ki ai. Ko fē koā e feituʻu ʻoku ke moʻulaloa ki ai. Hangē pē ko e tuʻu ʻa e kau talavou Siu ʻi he ʻao ko ia ʻo Nepukanesa pea pehē ki he tuʻi hīteni ko eni, pe ko hai koā te nau lotu ki ai. Naʻe mapelu kotoa Pāpilone. Kae tuʻu pē kau tangata ko eni ke fakamahino ʻenau tui mo falala ki he ʻOtua. Sai, ʻoku ui ha kakai pehē he ʻaho ni, ʻoku nau maʻu e faingatoʻa ko ē ke nau lava tuʻu ʻo fakamahino ko Kalaisi ʻoku nau tui pea nau tali ki ai. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu ʻi he tuʻunga ko ia ʻo e ʻalu fakafāmili pe ko e ʻalu fakasiasi, ʻoku fiemaʻu ke tau fakapapauʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau tui ki ai. Tau sio he lave ko ia ʻa e tohi ʻa Fakahā vahe 15. Fakahā vahe 15 ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e talateu ki he Fakahā vahe 16. Koeʻuhi ko e mahuʻinga Fakahā vahe 15, ko ʻene fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e taimi ʻoku tāpuni ai e matapā ʻo e faingamālie. Sio he lau ʻa e veesi ʻuluaki, ʻoku ne talamai, pea ne u mamata ki he fakaʻilonga ʻe taha he langi, naʻe lahi mo fakaofo, ko e ʻāngelo ʻe toko fitu, kuo ʻi ai e malaʻia fakaʻosi ʻe fitu, kuo kakato ʻi ai ʻa e houhau ʻo e ʻOtua. Kau Kalisitiane, kuo ʻi ai ha taimi kuo ke sio ai ki he houhau ʻo e ʻOtua? Tau ako pē ʻi Sōtoma pea mo Komola. Tau ako pē he maama motuʻa he taimi naʻe lōmaki vai ai ʻo fakaʻauha e maama motuʻa. ʻI heni ʻoku lave mai e folofola, talamai kiate kitautolu, ko e ngaahi malaʻia ʻe fitu ko eni, ʻoku kakato ʻi ai ʻa e houhau ʻo Sihova. Kau Kalisitiane, kapau ʻe ʻi ai ha taimi te tau fehangahangai, pea tau fetaulaki ai pea mo e houhau ʻo e ʻOtua. ʻI ai e ngaahi taimi ʻoku hoko mai e ngaahi faingataʻa fakaenatula ki hotau fonua pe ki hotau māmani. Ko e taimi ʻoku tō mai e ngaahi faingataʻa fakaenatula ko ia, pea mafuli leva ʻa e letiō ʻa Uepi Lea mo e kau tama ko eni, ʻo tā fakalotu ʻataʻatā pē. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e mofuike pe ko e afā. Ko ʻene ʻosi pē ʻana ia, pea tātā mai leva e fasi kakala ia. Ka ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe lava tuʻu ʻo fehangahangai pea mo e taimi ko ē ʻoku laku mai ai ʻa e mafi ko ia ʻa e ʻOtua ʻi he maama ko eni. He meʻa tatau pē ʻoku hanga he folofola ʻo talamai, ʻoku kakato heni ʻa e houhau ko ia ʻa e ʻOtua ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Fehuʻi, ko e hā koā e houhau ʻo e ʻOtua ʻoku fakatatau ki he lave ko eni? Sai, mahino pē he lave folofola ʻoku ne talamai, ko e malaʻia ʻe fitu, ko e ola ia e moʻui talangataʻa. Ko e ola e moʻui ʻoku mavahe pea mei he finangalo ʻo e ʻOtua ke nau tauhi ki he manu fekai. Ko e ola ia ʻo ʻetau tui ki he manu fekai pea tau muimui ki ai ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Sai, ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko kimuʻa pea hoko mai ʻa e malaʻia ʻe fitu ko eni ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻUluaki, kuo pau pē ke malangaʻi e ongoongolelei ki māmani. Naʻa ku lave ki ai he ngaahi pō kuo maliu ange, ʻo felāveʻi pea mo e fakaʻilonga fakaʻosi pea hoko mai hotau ʻEiki, kuo pau ke talaki e ongoongolelei ki māmani kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e tēniti ko eni ʻo ʻetau kau fakataha heni. Ke fakaongo pē ongoongolelei, ko e fili ki ai ko e meʻa tauʻatāina e tangata. Pe te ne tali pe ʻikai, meʻa tauʻatāina, ka ko e finangalo ko ē ʻOtua, ke ʻave ongoongolelei ki māmani. ʻIkai ke ngata ai, kuo pau pē ke fai e fili ʻa e tangata. ʻAnepō naʻe ʻi ai ʻa e toko 16 naʻa nau fili ke nau tali ʻa Kalaisi, pea ke nau fou he vai ʻo e papitaiso. Tau sio ki he mahuʻinga, kuo pau pē ke tau fai ha fili ʻi he ʻaho ni ʻe kau Kalisitiane. There is no middle ground ʻi he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Te ʻi he tafaʻaki ko ē, pe ko e tafaʻaki ko ē. ʻA ia kuo pau ke tau fai e fili, ʻo fakatatau ki he mahino mo e tui ʻoku tau maʻu. Mahuʻinga ia e fakakaukau hono ʻomai kiate kitautolu. ʻIkai ke ngata ai, ʻe ʻunu mai ʻo aʻu ki he taimi ʻe fakamālohiʻi ai ʻa e Sunday law. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai, fakaʻilonga e manu fekai ko e Sāpate hala. Pe ʻoku ke tui ki ai pe ʻikai, ka kuo ʻosi hanga ʻe he folofola ʻo palōfisai mo kikiteʻi, ʻe ʻi ai e taimi ʻe enforce ai e Sunday law ʻi māmani, pea ʻoku ngaʻunu mai ki ai. ʻOku tau ngaʻunu mai ki ai, ke fakahoko ai hono fakamālohiʻi, ke tau lotu pē mo hū ki he manu fekai. Ke tau tauhi pē ʻa e Sāpate ko ia ʻa e manu fekai, fakatatau ki he lave ʻa e folofola. Pe ʻoku ke loto ke aʻu mai eni pe ʻikai, ka kuo pau pē ke hoko. Hono fā, talamai kiate kitautolu, hā e meʻa ʻe hoko ki he kakai ʻa e ʻOtua. Te nau kei moulaloa pē ki he fono ʻa e ʻOtua. Te nau kei talangofua pē. Pea ʻamusia e kakai te nau talangofua ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko nautolu pē te nau maʻu ʻa e moʻui. Ko ia pē ʻoku lave ki ai e folofola. Ko ʻene kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni, ʻoku nau talangofua pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga ia e fakakaukau ko hono nima ʻoku ne talamai kiate kitautolu, pea ʻe lingiʻi mai leva e malaʻia ʻe fitu, ʻa ia te tau lave ki ai he pō ni. Te tau talanoa ki ai he pō ni, ʻoku ʻikai ko ha fananga ʻa e folofola ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, meʻa pē taha ʻoku ʻikai ke lava he ʻOtua ke ne fai ki he māmani ko eni, ko ʻene hanga ʻo puaki mai ha meʻa heʻikai ke hoko. Ko ʻene puaki mai ha loi, hūfanga he fakatapu, ki he māmani ko eni, ʻikai. ʻOsi talamai he folofola, ʻe ʻi ai e malaʻia ʻe fitu ʻe lingiʻi mai ki he māmani ko eni, pea ʻikai ke ngata ai, ko e kakai ko ia ʻa e ʻOtua he lolotonga e taimi e malaʻia ʻe fitu ko eni, ʻe fakahaofi pē ia he ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga? He kuo nau fili ʻa Kalaisi ke nau hao moʻui ki ai, ʻo fakatatau ki he lave ko ia ʻa e folofola. Tau hanga ʻo fakatokangaʻi heni ko e lau ʻa e veesi ko eni, ʻoku ne talamai pea naʻe fakapito ʻa e fale ʻi he kohu mei he nāunau ʻo e ʻOtua, pea mei hono mālohi, pea naʻe ʻikai faʻa fai ʻe ha taha ke hū ki he fale tapu, kae ʻoua ke kakato ʻa e hā? ʻA e malaʻia ʻe fitu naʻe ʻi he ʻāngelo ʻe toko fitu. Ko e hā e ʻuhinga e lau ʻa e veesi ko ē? Ko e ʻuhinga e lave ʻa e veesi ko eni ʻoku talamai, ko e taimi eni ʻoku tāpuni ai e matapā ʻo e faingamālie. Tau sio ki he lave ʻa e veesi ʻoku ne talamai, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe lava hū ki he fale tapu. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻikai ke toe tali ʻetau lotu. He ʻikai ke tau toe hū ki he fale tapu. ʻIkai ke toe tali ʻetau lotu, talamai kiate kitautolu, he naʻe kohu ʻa e fale, naʻe fakapito ʻaki ʻa e fale ʻa e kohu mei he nāunau ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko hono fakamahino, ko e taimi ko ē ʻoku foki ai e taulaʻeiki ke ʻalu ki he temipale, ke ʻalu ki he fale fehikitaki, ke ʻalu ʻo fai e ouau ko ia ʻo e fakalelei on behalf ʻo e kakai pea mo e ʻOtua. Tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko e taimi ko ē ʻoku ne ʻalu ai, kuo pau ke toki fakahoko ai ʻa e nāunau ko eni. ʻI he lave folofola ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ʻoku ʻuhinga e lave ko eni ki he kohu tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ke toe tali ʻetau lotu. Ko hono fakamahino leva ia, kuo tāpuni e matapā ʻo e faingamālie. ʻA ia ʻi he ʻaho ni ʻoku tau kei maʻu e faingamālie, ka ʻoku vave ni pē taimi ke ngata ai. Vave ni pē taimi ke tāpuni ai e matapā ʻo e faingamālie, pea ʻe fakaongo mai leva e pōpoaki ko eni. Tau sio ki he lave e pōpoaki ko eni he veesi 11. Ko ia ʻoku taʻeangatonu, tuku ia ke taʻeangatonu ai pē. Ko ia ʻoku māʻoniʻoni, tuku ia ke māʻoniʻoni ai pē. Ko ia ʻoku angatonu, tuku ia ke angatonu ai pē. ʻA ia ko e lave e folofola ke ne fakamahino, ko e taimi ko ē ʻoku tāpuni ai e matapā ʻo e faingamālie, pea mahino leva kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Māʻoniʻoni, Māʻoniʻoni ai pē. Angahala, angahala ai pē. ʻIkai ke tau toe lava ke foki, ke toe fai ha ngāue, ke tau feinga ke fakatonuhiaʻi ʻetau moʻui. ʻIkai. Ko e meʻa ʻoku ui ko e tāpuni ʻa e matapā ʻo e faingamālie. Pea ʻoku ou tui ko e fakatokanga ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Lolotonga ʻetau maʻu e faingamālie, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe te tau mate ʻe fakakū. Malava pē ke tau foki mei heni, pea tau tō ai pē ʻo ʻosi. Fehuʻi, ko ʻetau mate ko ē ʻoku tau ʻi fē? Kuo tau ʻi loto tali ʻa Kalaisi, pe ʻoku tau kei tuʻu? ʻI he lave folofola ʻoku ne talamai, ʻio, tāpuni e matapā faingamālie, nautolu angatonu, angatonu ai pē ia. Nautolu māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ai pē mo maʻa. Nautolu ʻoku taʻeangatonu, lili ai pē ia he taʻeangatonu. Nautolu ʻoku taʻemāʻoniʻoni, lili ai pē ʻoku ʻikai ke toe lava ai ke toe fai ha ngāue ki ai. Tau sio ki he mahuʻinga e taimi. Hono ʻomi he ʻOtua kiate kitautolu, ke ʻoua naʻa tau hanganoa he meʻa ʻa e māmani ko eni. Ka tau fakakaukau ke fai ha fili. Lolotonga ʻetau kei maʻu e faingamālie. Tau haʻu ki he vahe 16, he ko e vahe 16 ʻo e tohi Fakahā, ʻoku ne laveʻi kakato ʻa e ngaahi malaʻia ʻe fitu. Lave veesi ʻoku ne talamai, pea ne u fanongo ki he leʻo mei he fale tapu, naʻe pehē mai he ʻāngelo ʻe toko fitu, mou ʻalu atu ʻo lilingi e ngaahi hina ʻo e houhau ʻo e ʻOtua ki he fonua. Sio ange, ko e lea ko eni mei fē? ʻA e ʻāngelo. Lea eni pē mei he kau ʻāngelo ʻe toko fitu, mou ʻalu atu. ʻA ia ko e pōpoaki fakalangi. Ko e kau ʻāngelo ʻoku nau ʻi fē? ʻOku nau ʻi hēvani. Pea ko e pōpoaki ko eni ʻoku ʻikai ha pōpoaki ʻa e tangata. Ko e pōpoaki fakalangi. Pea ne u fanongo ki he leʻo mei he fale tapu, naʻe pehē ki he ʻāngelo ʻe toko fitu, mou ʻalu atu ʻo lingiʻi ʻa e ngaahi malaʻia ʻe fitu, ʻa e houhau ʻo e ʻOtua ki fē? Ki he fonua, ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Hā e meʻa ʻoku ui ai ko e malaʻia ʻe fitu? ʻOku ou tui pē ʻoku ke laveʻi pē talanoa ko ē ki he fānau ʻa ʻIsileli. Kimuʻa ke nau mavahe mai, naʻe tuku atu e malaʻia ʻe 10 ki he fonua. Koeʻuhi kae lava ke mavahe mai e fānau ʻa ʻIsileli. Naʻe tuku atu e malaʻia fakaʻosi ʻoku talamai, naʻe pā e tangi he fale kotoa pē ʻo ʻIsileli. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻO ʻIsipite, he naʻe mate foha lahi ʻo e fale kotoa pē ʻo kau ai e fale ko ia ʻo e tuʻi. Pea naʻe toki tukuange leva e fānau. Ko e ʻuhinga ʻoku ui ai ko e malaʻia ʻe fitu, meʻa tatau pē naʻe fai ko ē ki ʻIsileli, ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Ko e hā hono ʻuhinga? He naʻa nau loto maka. Naʻe ʻikai ke loto ke tukuange e kakai ko eni. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahoko eni ʻo fakatatau ki hono finangalo. Pea naʻe hoko ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kinautolu, ko e ngaahi fakaʻilonga pea kuo tohi ia ko hotau akonaki ʻa kitautolu kuo hoko ki ai hono ngataʻanga ʻo e kuonga. Tau sio ki ai, tā naʻe ʻuhinga pē ngaahi meʻa ko eni ke lava ke tau ako pē mei ai. ʻA e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi ʻIsipite, ke tau ako pē mei ai. Naʻe ʻikai ke nau tui ki ʻIsipite. Ka naʻe tō mai e lango mo e heʻe, naʻe tō mai e mahaki ki he fonua, pea naʻa nau kafā ai. Ka ko e houhau ia ʻa e ʻOtua naʻe tuku atu kiate kinautolu. Fakatatau ki he lave ʻa e veesi ʻoku ne talamai, pea hili eni naʻe ʻalu ʻa Mōsese mo ʻĒlone ʻo tala kia Felo, ʻoku pehē mai ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, tukuange hoku kakai ke ʻalu, koeʻuhi ke nau fai e kātoanga kiate au, ʻo fakatatau ki he lave ko ia ʻa e folofola. ʻIkai ke ngata pē heni ʻetau sio ki he taimi ko ē naʻe ʻahiʻahiʻi ai e toko tolu Siu ko eni heʻenau tuʻu ko ia ʻi Pāpilone. Pea neongo naʻe aʻu ki he taimi naʻe lī ai kinautolu ki he fōnise afi, koeʻuhi ko e fili ʻoku nau fai. ʻOku ne hanga fakamanatu mai kiate kitautolu, ko ʻetau fili ki he ʻOtua, ʻikai ke fai ha kaimā valipata ia ai. Ka ko ʻetau fili ki he ʻOtua naʻa ne ʻosi talamai pē, ka ʻi ai ha taha ʻoku fie muimui mai, kuo pau ke ne siʻaki ʻe ia ia. Kuo pau ke ne tō hake e kau mafasia, pea muimui mai. Taimi lahi, tau fakakaukau, tau hū holo pē he ngaahi feituʻu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga kavenga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga faingataʻa, ʻikai. Ko e fili ki he ʻOtua, ʻikai ke fai ha kaimā valipata ia ai. Ko ʻetau fili ki he ʻOtua, kuo pau ke tau fetaulaki mo e faingataʻa. Pea aʻu ai pē ki he taimi naʻe lī ai kinautolu ki he fōnise afi. Ko hono ʻuhinga, ko e tesi pe ko hai ʻoku nau moʻulaloa ki ai. Ko hai koā ʻoku nau talangofua ki ai. Kau Kalisitiane houʻeiki fanongo ʻoku tau kau fakataha heni he pō ni. Ko hai koā ʻoku tau hū ki ai. Pea moʻoni pē te tau lea, te tala pē he lotu, tau fai mo hotau ngutu, hūfanga fakatapu, ka ko ʻetau tōʻonga moʻui ʻoku ne talamai, ʻoku ʻi ai e meʻa kehe ʻoku tau hū ki ai. ʻOku ʻi ai e feituʻu kehe ʻoku tau moʻulaloa ki ai. ʻOku ʻi ai e kakai kehe ʻoku tau talangofua ki ai. Kae fēfē ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai? Pea naʻe hili eni ʻeku mamata, pea vakai ko e fuʻu kakai tokolahi ko eni, mei he ngaahi puleʻanga mo e faʻahinga mo e lea mo e kakai, mo e lea kotoa pē, pea naʻa nau tutuʻu ʻi he muʻa nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pea ʻi he ʻao ʻo e Lami kuo nau kofu ʻaki ʻa e ngaahi kofu hinehina tōtōlofa, pea mo e vaʻaponga ʻi honau nima. ʻĀnaua mo ʻunaloto ange ki he kau ikuna. Ki he tuʻunga ko ē ʻo e kau ikuna, kakai he ʻikai ke nau fou mai he ngaahi faingataʻa ko eni. Ko e tuʻunga ʻo kinautolu ko eni nau teungaʻaki ʻa e ngaahi teunga tōtōlofa, ko e kakai eni kuo nau hao mai he ngaahi faingataʻa pea mo e mamahi. Tau ʻānaua kotoa pē, pehē ange mai, te tau kau kotoa ʻi he faʻahinga kakai ko eni ʻo fakatatau ʻi he lave ko ia ʻa e folofola. Tau sio ki he malaʻia ʻuluaki ʻoku talanoa ki ai e folofola ʻoku ne talamai: Pea naʻe ʻalu e ʻuluaki ʻo ne lilingi ʻene hina ki he fonua, pea tō ai e palakovi mo fakamamahi ki he kakai, naʻa nau maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, mo kinautolu naʻa nau hū ki hono fakatātā. Kau Kalisitiane, tā ko e malaʻia ʻe fitu ko eni ʻuluaki, ʻe lingi mai ki he kakai, pea ʻe tō ai e palakovi mo fakamamahi. Ki he kakai fē? Ki he kakai pē ʻoku nau maʻu e fakaʻilonga manu fekai. ʻOku ou kole fakamolemole ʻi he pō ni naʻa pehē ʻoku ou laveʻi atu ha faʻahinga tui, ʻikai. Ke u tala atu kiate koe, ko e Sāpate ko eni ʻo e tauhi ʻe 12 ki he 12, ko e Sāpate ʻa e manu fekai. Naʻe ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ko e Sāpate ko ē ʻo e ʻOtua, ko ʻetau tauhi mei he tō ʻa e laʻā ki he tō ʻa e laʻā. ʻI he ʻaho hono fitu ʻo fakatatau ki he lave ʻa e folofola. Ka ke sio ki hē kapau tau nofo ʻi he fakaʻilonga manu fekai, pea tau maʻu e fakaʻilonga manu fekai, tā ʻoku hangatonu mai e malaʻia ʻe fitu ko eni kiate kitautolu. ʻUluaki ʻoku talamai ʻe tō mai ʻa e palakovi mo fakamamahi. ʻA ia ko e malaʻia ʻuluaki, ko e palakovi. Faʻahinga pala fēfē eni, hūfanga he fakatapu? Tau hanga ʻo fakatokangaʻi e lave ko ē ʻa e folofola, faʻahinga pala ko eni ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo faitoʻo. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tō mai ai, ʻe maʻu ʻe kinautolu ko ē ʻoku nau maʻu e fakaʻilonga manu fekai. Pea mahalo pē te tau lele atu kia hola mo meʻa. Ka ʻo kapau ʻoku nau maʻu e fakaʻilonga manu fekai, ʻo atu ʻo nau toe pala mai mo nautolu ē. Ka tau sio ki he mahuʻinga ko ē fakakaukau ʻoku lave ki ai e folofola kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko ha talanoa, pe ko ha fananga pē eni ia, ko ha meʻa pē ʻoku tau fanongo ki ai, ʻikai. Ko e lau eni ʻa e folofola. Ko e lau eni ʻa e folofola. Pea ʻoku tō pē ki he kakai ʻoku nau maʻu e fakaʻilonga manu fekai. Tau sio ki he lave, ʻe tō ki he kakai ʻoku nau hū ki he manu fekai. Kapau pē ʻikai ke maʻu ha faingamālie ke malangaʻi e kaveinga ko eni manu fekai, ʻoku lava pē he Bible study. Ka koeʻuhi he tohi Fakahā vahe 13, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e natula ko ē ʻo e manu fekai pea mo e taki lotu ko eni, naʻa ne hanga ʻo liliu e meʻa lahi. ʻUhinga ʻoku papitaiso ai e fānau he ʻaho ni. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ngāue ʻa e manu fekai. Ko e ʻuhinga ʻoku tau tafoki ai Sāpate ʻaho ʻuluaki, pea tau tauhi e 12 ki he 12. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e Sāpate ʻa e mafai ko eni. Pea ʻoku lave mai e folofola ʻo ne talamai, ʻoku ne hanga ʻo fakauouaʻi e ʻOtua. Pea ʻoku aʻu ki he kuonga pea mo e taimi ʻoku talamai he lave ko ia ʻo e kosipeli ʻo ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu e fakakaukau ko eni. Taimi ʻoku mou sio ai ʻoku tuʻu ʻa e meʻa fakalielia ʻi he potu toputapu, pea mou ʻilo ʻoku ofi mai hotau ʻEiki. Ko e taimi ia ʻoku ʻuhinga ʻoku toʻo ai he tokotaha ʻoku ne fakauouaʻi ai e tuʻunga ʻo e ʻOtua. Ke ʻi ai ha taimi kuo lotu ʻa māmani mo hū ki ai, kae tukuange e tuʻunga ko ia ʻo e ʻOtua. Tau sio ki ai he lave ʻa e folofola ʻoku ne ʻomai, ʻoku ʻi ai pē ʻene tokāteline. Ka ʻoku lave mai e folofola ʻo ne talamai ko kinautolu ko ē ʻoku nau hū ki he manu fekai, ko nautolu ē te nau lavea ʻi he faingataʻa ko eni ʻe tō mai e palakovi mo fakamamahi. Ko e ʻOtua ko hotau hūfanga mo e mālohi, ko e tokoni lahi pea ofi he taimi ʻo e mamahi. Ko e kuonga pē eni ia pea mo e taimi, ko e ʻaho eni ke tau tali ʻa Kalaisi. Ke tau tafoki pea tau muimui ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻikai te tau manavahē ʻo kapau ʻe hiki ʻa māmani, pe kapau ʻe hiki e ngaahi moʻunga ki he loto tahi. ʻIkai ke tau manavahē, ko hono ʻuhinga, he ʻoku tau tali ʻe tautolu ʻa Kalaisi. Talamai ke tō e toko afe hē, mo e toko mano hē, he ʻikai ke ʻi ai ha kovi ʻe hoko kiate koe. Ko e mahuʻinga ia ʻetau fili ko ē ʻoku tau fai kia Kalaisi. Ka malaʻia hono ua ʻoku lave ki ai e folofola. Talamai kiate kitautolu, malaʻia hono ua naʻe lingiʻi ia ki he tahi. He lave veesi, pea naʻe lingiʻi hono ua ʻe he ʻāngelo ʻene hina ki he tahi. Pea naʻe liliu ai ia ʻo hangē ko e toto ʻo ha taha kuo ne mate. Pea naʻe mate ai e meʻa moʻui kotoa pē ʻi tahi. Tau sio ki ai. Meʻa moʻui kotoa pē ʻi tahi naʻe mate. He taimi ko ē naʻe lingiʻi ai e malaʻia hono ua. Ko fē taimi ʻe lingiʻi ai? He taimi ko ē ʻoku tāpuni ai e matapā ʻo e faingamālie. Ka tau sio leva e lingiʻi ia ki tahi, mate ai e meʻa moʻui kotoa pē ʻi tahi ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Toe lava pē ke ʻuhinga ʻi he fakakaukau ko eni ko e tahi pe ko e vai ʻuhinga ki he kakai. Ka ko e mahuʻinga e fakakaukau hono ʻomai kiate kitautolu ʻetau sio ki ai, ʻe mate meʻa moʻui kotoa pē ʻi tahi. Nautolu ko ē ʻoku maʻu moʻui pē mei tahi, ʻi he ʻaho ko eni, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe moʻui ai. Ko e kinohaʻa ko ia ʻe lave ai kinautolu ko eni ʻoku tau ʻinasi, pe ʻoku tau maʻu e fika ko ia e manu fekai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e fakakaukau hono ua ʻoku lave ki ai e folofola. ʻIkai ke ngata ai, ko hono tolu, talamai kiate kitautolu ʻe lingiʻi hono tolu ʻe he ʻāngelo ʻa ʻene hina ki he ngaahi vai. Tau sio, pea naʻe lingiʻi hono tolu ʻe he ʻāngelo ʻa ʻene hina ki he ngaahi vai. Pea naʻe liliu ai ia ko e toto. Liliu e vai ko e toto fakatatau ki he lave ko eni ʻa e folofola. Manatuʻi ko e vai ko e moʻuiʻanga ʻiate kitautolu. Ka ʻoku lave mai e folofola ʻo ne talamai kiate kitautolu, ʻe liliu ia ko e toto. Pea ke inu pē ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko ia ʻoku hanga he folofola ʻo ʻomi kiate kitautolu. Neongo ko Kalaisi ko e matavai ʻo e moʻui, ka ʻoku lave mai e folofola, ʻe lingiʻi ki he vai pea liliu ai ia ko e toto. Tau sio ki he lave ko ē ʻa e veesi 5 mo e 6. Pea ne u ongoʻi ʻa e ʻāngelo ʻo e ngaahi vai naʻe pehē ʻe ia, Kuo ke angatonu mo māʻoniʻoni, ʻe ʻEiki, ʻoku ke ʻi ai ni pea naʻa ke ʻi ai, koeʻuhi kuo ke fakamaau ʻo pehē. Kuo nau lilingi ʻa e toto ʻo e kakai māʻoniʻoni mo e kau palōfita, pea kuo ke ʻatu kiate kinautolu ʻa e toto ke nau inu, he ʻoku taau mo kinautolu. Sio ki ai? Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku liliu ai ko e toto? Koeʻuhi ʻe inu ʻe he kakai, ko e ʻeke eni ia, ʻa e toto ʻo e kau māʻoniʻoni kuo nau mate fakamaʻata. Koeʻuhi ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea tau sio ki he lave ʻa e folofola ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu, taʻetoto pea mo e vai ia. Meʻapango ia ki he ʻaho, ʻoku tangi mai e mokopuna, pea tangi mai pea mo e foha, pea mo e fānau, fiemaʻu ke nau inu. Ka kiʻi hake vai ia ʻoku hā? ʻOku toto e vai ia. Ko e hā e meʻa te fai? Ko e hā e meʻa te tau fai? Tau lele atu ki he matavai ko ē, vakai hake ʻoku toto pea mo ia. ʻE fēfē nai e kakai ʻa e ʻOtua? Tau sio ki he mahuʻinga ko ē ʻetau fili. Sio ki he lave ʻa e folofola ʻoku ne talamai, ʻe foaki kiate ia ʻa ʻene mā pea te ne maʻu moʻoni pē ʻene vai. ʻE kei inu pē ia ko e vai. ʻE kei kai pē ʻene mā. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻI he ʻaho ni, kuo ne fili ai ʻa e ʻOtua ke ne tauhi ki ai. Ka ko e ʻaho ko ē ʻe tāpuni ai ʻa e matapā ʻo e faingamālie, ʻe kei tokonaki pē ʻe Sihova ki he moʻui ʻene kakai ʻo fakatatau ki he lave ʻa e folofola. Ko hono fā ʻoku talanoa ki ai ʻa e lave ko eni, naʻe lingiʻi ia ki he ʻatā. Pea ʻoku talamai he lave ʻa e veesi kiate kitautolu, pea naʻe lingiʻi hono fā ʻo e ʻāngelo ʻa ʻene hina ki he laʻā, pea naʻe tuku kiate ia ke ne fakamaangia ʻaki ʻa e afi ʻa e kakai. Kau Kalisitiane, mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e fakakaukau ko eni hono ʻomai kiate kitautolu. Talamai ʻe lingiʻi ia ki he laʻā, pea naʻa ne fakamaangia e kakai, nau maʻu e fakaʻilonga manu fekai. Fanongo ki he lau ʻa e veesi. Pea naʻe maangia ʻo vela e kakai, ʻo nau lauʻikovi e huafa ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne puleʻi e ngaahi malaʻia ni. Pea naʻe ʻikai te nau fakatomala, ke nau fakamālō ai kiate ia. Sai, ʻaho ni kapau te ke tuʻu ha ʻaho laʻā ʻi tuʻa, ʻikai ke u tui te ke fuʻu lavaʻi ʻa e tuʻu ko ia mei he pongipongi ki he efiafi. Pe ko e hā pē kiʻi houa siʻi pē, ʻikai ke tau lava tuʻu he fuʻu taimi laʻā ko eni. Ka sio ki he lau ʻa e folofola ʻoku ne talamai kiate kitautolu ʻi he tohi ʻa ʻAisea, ʻe aʻu ki he ʻaho ko ia, ʻe liunga fitu e vela ko ia laʻā. ʻE toe vela ange he ʻoku talamai, ʻe fakamaangia e kakai ko ia ʻoku lave ki ai e folofola, ʻa ia ʻoku nau maʻu e fakaʻilonga manu fekai. ʻE lingi mai malaʻia ʻe fitu ko eni, ʻe kau Kalisitiane. Pea ko e malaʻia hono fā eni ʻoku talanoa ki ai e folofola. Mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻi he ʻaho ko ia ʻo fakatatau ki he lau ʻa e veesi, ʻe toe vela ange. Pea ʻe liunga fitu ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko eni. Hā e meʻa te tau fai? Talamai kiate kitautolu he lave ko ia ʻa e veesi, ko ia ʻoku nofo ʻi he potu lilo, ʻi he fungani māʻolunga, ʻe nofo maʻu ia he malumalu ʻo ʻAtonai Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, tā ko hotau maluʻanga ʻoku ʻikai ko ʻetau koloa. Ko hotau maluʻanga ʻoku ʻikai ko e poto mo e taukei ʻoku tau maʻu. Ko hotau maluʻanga ko Sihova, Ko Sihova pē hotau maluʻanga. Hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fili ai ʻa Sihova ke tau malu ki ai he ʻaho ni? Ko e mahuʻinga e fakakaukau ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, talamai, te u pehē ko Sihova ko hoku hūfanga mo ʻeku kolo, ko hoku ʻOtua te u falala kiate ia. Ko e moʻoni te ne fakamoʻui mei he hele ʻa e tangata tauhele, pea mei he mahaki fakaʻauha. Tau fili ʻa Sihova, he koeʻuhi ko e malaʻia ʻe fitu kuo pau ke tō mai ki he māmani ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, ko hono nima, talamai ʻe tō mai pea mo e fakapoʻuli ko eni. Tau sio ki he lau ʻa e veesi, pea naʻe lilingi ʻe hono nima ʻo e ʻāngelo ʻa ʻene hina ki he nofoʻanga ʻo e manu fekai. Pea naʻe pito hono puleʻanga ʻi he fakapoʻuli, pea naʻe ngūngū honau ʻelelo ʻi he mamahi. Ko e hā e ʻuhinga lave ko eni ʻa e folofola ʻo ne talamai ko eni? Manatuʻi foki ko Sihova e maama. Talamai kiate kitautolu te nau lauʻikovi ʻa e ʻOtua ʻo e langi, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi mamahi mo honau ngaahi pala, naʻe ʻikai ke nau fakatomala ʻi he ngaahi ngāue naʻa nau fai. Tau sio ki he malaʻia hono nima ē. Lilingi mai ko e malaʻia hono nima, talamai ʻe lilingi mai, ʻe tō mai fakapoʻuli ki he nofoʻanga ʻo e manu fekai. Pea ngūngū honau ʻelelo ʻi he mamahi. Ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi ko e pōpoaki hala ko ē ʻoku nau tala ko ē ki he māmani ko eni. Pea ngūngū ai honau ʻelelo ʻi he mamahi, ʻo fakatatau ki he lave ko ē ʻa e folofola. Ka tau sio ki he mahuʻinga e fakakaukau hono ʻomai kiate kitautolu ʻi he houa ko eni, ʻe tō mai e fuʻu fakapoʻuli lahi ko eni, fakatatau ki he fakahinohino ko ē ʻa e folofola. ʻI he ʻaho ni, ko hoʻo folofola ko e tūhulu. Ko e maama ia kiate kitautolu. Tau sio ki ai, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e maama ia. ʻOku ʻikai ko e folofola ʻa e tangata. ʻOku ʻikai ko e lau ʻa hai. ʻOku ʻikai ko e lau ʻa hai. Talamai ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau muimui ki ai. Meʻapango he ʻaho ni, tau takitaha fili pē meʻa ke tau tui ki ai, pea tau muimui ki ai, kae tukuange e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE ʻikai tō ha kovi kiate koe, pea ʻikai hoko ha mamahi fakaʻauha ʻo ofi kiate koe. Ko e hā hono ʻuhinga? He kuo ke fili ʻa Sihova, ko ia e maama ʻo māmani, ke ke muimui ai. ʻI he ʻaho ni, ko e mahuʻinga ia e fakakaukau ko eni hono ʻomi ʻa e fakatokanga ko eni kiate kitautolu ʻe kau Kalisitiane, ʻoua naʻa fakafefeka hotau loto, ka tau muimui kia Kalaisi, tau tali ʻa Sīsū Kalaisi, pea mo ʻene faleʻi, pea mo e founga ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu, koeʻuhi ko e founga pē ia te tau moʻui ai he ʻaho ni. Mahuʻinga ʻe kau Kalisitiane ke tau muimui ki he fakahinohino pea mo e akonaki ko ia ʻa e folofola, koeʻuhi ka lava ke tau ʻinasi ai he moʻui. Ka ʻi he ʻaho ni meʻa tatau pē, ʻoku toe ʻi ai pē mo e ngaahi akonaki hala, pea naʻa ku lave ki ai he hū mai ko ia e manu fekai, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomi e ngaahi pōpoaki, pea ʻoku afe mo e tokolahi ʻo nau muimui ki ai. Fēfē koe pea mo au? Fakafetaʻi ʻoku tau kei maʻu pē faingamālie ke tau ako mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻa e meʻa ke tau fai. ʻE ʻikai te ke manavahē koeʻuhi ko e meʻa fakailifia ʻi he pō, pe koeʻuhi ko e ngahau ʻoku puna atu he ʻaho. Kakai ʻa e ʻOtua, he ʻikai ke nau mauea, te nau tuʻu maʻu pē, pea ʻikai ke ʻi ai ha manavahē, he ʻoku nau fili e ʻOtua. ʻE tō e toko 1000 ʻi ho tafaʻaki, pea ʻe tō e toko 10000 ʻi ho nima toʻomataʻu, ka ʻikai ke ʻi ai ha kovi ʻe taha ʻe hoko ʻo ofi kiate koe. Fakatokangaʻi ange houhau ʻa e ʻOtua mo e malaʻia ʻe fitu ko eni, ʻene tō mai ki he māmani ko eni, ko e kakai ʻa e ʻOtua, te nau malumalu pē ʻia ʻAtonai Sihova, fakatatau ki he lave ko ē ʻa e folofola. ʻIkai ke ngata ai, pea te ke vakai ho mata, pea te ke mamata ʻaki ho mata ki he totongi ʻo e hā? Ki he totongi ʻo e angahala. Manatuʻi ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Pea naʻa ku lave ki ai ʻanenai, fakatatau ki he konga ko eni, ko eni ʻa e houhau ko ia ʻo Sihova ʻe huaʻi mai ki he māmani ko eni. Ko hono ono ʻoku talamai kiate kitautolu, ko e tau ko ia ʻo ʻAmaketone. Tau sio ki he lave ʻa e veesi ʻoku ne ʻomai, pea naʻe lilingi hono ono ʻo e ʻāngelo ʻa ʻene hina ki he vaitafe lahi ʻo ʻIufaletesi. Pea naʻe fakamamaha hono vai ʻoʻona koeʻuhi ke teuteuʻi e hala ʻo e ngaahi tuʻi mei he potu hahake. Sai, ko e vaitafe lahi ko ia ʻo ʻIufaletesi, fakatatau ki he lave ko eni, ʻoku tafe ʻi loto Pāpilone, ʻo fakatatau ki he tuʻu ko ia hisitōlia. ʻOku tafe ʻi loto Pāpilone. Pea ʻoku talamai ʻe lilingi ki ai pea ʻe fakamamaha. Ko e hā e ʻuhinga e lave ʻa e kikite ʻo felāveʻi mo e konga ko eni? ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e tokolahi foki e kakai ʻoku nau muimui ki he manu fekai. Tokolahi e kakai ʻoku nau muimui ki he manu fekai ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko eni. Pea ʻoku tataki kinautolu ʻi he hala ko ē ʻo e manu fekai, tokolahi ʻaupitopito ʻa ʻene kau muimui ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko eni. Ka ko e taimi ko ē ʻe lilingi ai ʻa e malaʻia ko eni ki he vaitafe ko eni, ʻoku ʻuhinga e fakamamaha, ʻe withdraw e kakai. Te nau mavahe pea mei he tui ko eni ko ē ki he manu fekai, pea mo e palōfita loi, pea mo e fuʻu ngata ʻo fakatatau ki he lau e veesi. Talamai kiate kitautolu ʻe fakamamaha hono vai. Kae hā? Kae teuteuʻi eni ke fetaulaki mo e tuʻi ko ē pea mei he potu hahake. Manatuʻi ko e taipe eni he taimi ko ē naʻe hū mai ai ʻa Kōlesi mo Talaiasi. Naʻe hū mai pea mei he hahake, pea nau ō mai ʻo fakamamaha ʻa e vaitafe ko ē ʻo ʻIufaletesi, pea nau hū ai ki Pāpilone, ʻo liua ko ia ʻa Pāpilone. Ko e founga naʻa nau liua ʻaki ʻa Pāpilone ʻe Mītia pea mo Pēsia. ʻI heni ʻoku hanga he folofola ʻo ʻomi e fakakaukau tatau, talamai kiate kitautolu, ʻi he manu fekai, taimi ko ē ʻe lilingi ai ʻa e malaʻia ko eni pea ʻe fakamamaha e vaitafe, ʻe withdraw e kakai, ʻe mavahe. ʻI he ʻaho ni, ʻoku nau moʻulaloa mo talangofua ki he manu fekai. Ka ʻi he ʻaho ko ia, te nau hola, te nau mavahe pea mei ai. Ko e hā hono ʻuhinga? Kae teuteuʻi e ngaahi mafai ʻe tolu ko eni. Ngaahi laumālie ʻuli ʻe tolu ko eni, ʻa e fuʻu ngata, mo e tēvolo, pea mo e manu fekai, ke fehangahangai mo e tuʻi mei he potu hahake. Ko hai e tuʻi mei he potu hahake? ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha taha, ka ko Kalaisi ʻo fakatatau ki he lave ko ia e folofola. Pea ʻoku talamai kiate kitautolu, pea ʻe ui leva e tau e ʻaho ko ia, ko e tau ko ia ʻo ʻAmaketone. Ko e hā e ʻuhinga tau ʻo ʻAmaketone? ʻAmaketone ʻoku ʻuhinga ko e Hāmakito. Pea ʻoku ʻuhinga ko e moʻunga ʻo e slaughter. Ko e mountain of slaughter. Ko e moʻunga ʻo e lingi toto. ʻA ia ʻe fai ai e fepaki ko eni ʻo fakatatau he taimi ko ē ʻe fehangahangai ai ʻa Kalaisi, hono mālohi, pea mo e ngaahi mafai lalahi ʻe tolu ko eni. ʻOku talamai kiate kitautolu, ko e tau ia ʻo ʻAmaketone ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. Ko e vaitafe lahi ko eni ʻIufaletesi, ʻi he loto kolo ʻo Pāpilone, ʻoku ne tokoniʻi e tuʻunga ngāue ko ia e fonua. Ka ʻi he ʻaho ko ia ʻe fakamamaha. Pea ʻoku sio ki he ngaahi mafai lalahi ʻe tolu ko eni. Lea ki ai e tohi Fakahā, vahe 13, ʻo felāveʻi pea mo e ngaahi mafai ko eni ʻe tolu. ʻI he ʻaho ni, ʻoku lahi ʻa honau ivi mo honau mālohi. ʻOku lea mai manu fekai. ʻOku lea mai palōfita loi. ʻOku aʻu pē ki he lea mai ʻa e tēvolo, fakatatau ki he fakahinohino ʻoku ʻomai he folofola, ka ʻi he ʻaho ko ia, ʻoku ne talamai kiate kitautolu, naʻa ne mamata ki he laumālie ʻuli ʻe toko tolu naʻe hangē ko e fanga poto, naʻe haʻu ia pea mei he ngutu ʻo e fuʻu ngata, pea mo e ngutu ʻo e manu fekai, pea mo e ngutu ʻo e palōfita loi. Sai ʻaho ni ko e ngaahi mafai lalahi eni ʻe tolu ʻi he lotu faka-Kalisitiane. ʻOku nau feinga ke nau pukepuke e ngaahi meʻa lahi, ke nau fehangahangai pea mo e tuʻunga ko ē ʻo e ʻOtua. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e tuʻi eni mei he potu hahake, he taimi ko ē naʻe hū ai ke liua ʻa Pāpilone, pea ko e taipe ia ʻe hoko mai ʻa Kalaisi pea mei he potu hahake, koeʻuhi ko e malaʻia hono ono, ko e build up ia ki he hāʻeleʻanga ua mai ʻa Sīsū Kalaisi he malaʻia ko ē hono fitu. Tau sio ki he lau ko ē veesi 15 ʻoku ne talamai, vakai ʻoku ou haʻu, pea hangē ha kaihaʻa. ʻOku monūʻia ʻe hoku leʻo pea tauhi hono ngaahi kofu, telia naʻa ʻalu telefua, pea nau mamata ki heʻene mā. Ko e tuʻunga e malaʻia hono ono, fakatatau ki he lave ko ē ʻa e folofola. Pea ʻoku talamai kiate kitautolu, pea ko e malaʻia hono fitu, ko e hāʻeleʻanga ua mai ʻa Kalaisi ʻi he lave ko eni. Tau sio ki he meʻa ko ia ʻe hoko he malaʻia hono fitu, talamai pea naʻe lilingi hono fitu e ʻāngelo ʻa ʻene hina ki he ʻatā. Pea naʻe ongo mai e leʻo mei he fale tapu ʻi he langi, mei he nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻo e pehē mai, kuo u fai ia. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi leʻo mo e mana lahi, pea mo e ʻuhila, naʻe ʻi ai mo e mofuike lahi naʻe ʻikai hano tatau, talu e nofo ʻa e kakai ʻi māmani, pea mo e mofuike naʻe pehē fau hono fakamanavahē. ʻA ia ko e lilingi ko ē malaʻia hono fitu, naʻe lilingi ia ki he ʻatā. Pea ko e taimi eni ʻe hāʻele mai ai ʻa Kalaisi, ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko ia ʻa e folofola. Tau sio ki ai kau Kalisitiane, talamai kiate kitautolu ʻe fepunakaki e ngaahi motu. Ko e nāunau ko ia ʻo Sihova. ʻI he ʻaho ko ia ʻoku talamai, naʻe talu e tuʻu ʻa māmani teʻeki ai ha mofuike lahi pehē ia. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe hoko ia ʻi he taimi ko eni, he koeʻuhi ko e taimi eni ʻe hāʻele mai ʻa Kalaisi ki he māmani ko eni. Tau sio ki he lave ʻa e veesi ʻoku ne talamai, pea naʻe tō mai e malaʻia ʻe ʻuha maka lahi mei he langi ki he kakai ʻo takitaha mamafa ʻa e foʻi maka ʻe taha pea mo e talēniti. Pea naʻe lauʻikovi ʻa e ʻOtua he kakai, ko e hā hono ʻuhinga? Ko e malaʻia ʻe ʻuha maka, ko e malaʻia lahi. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou tui pē ʻoku tau ʻosi sio ʻi he ʻuha poloka. Ko e malaʻia ʻuha maka, ko e ʻuha poloka. Lalahi, ka fakatatau ki he lave ʻa e folofola ʻoku ne talamai, tatau e mamafa e foʻi maka ʻe taha, pea mo e talēniti. Fakafuofua ki he pauni ʻe 57. Pe ko e kilo ʻe 20, ʻe 25. Pea ke fakakaukau ki ai, kapau ʻe tō e kilo ʻe taha mei ʻolunga mei heni ʻiate kitautolu, hā e meʻa ʻe hoko? Tau talamai kiate kitautolu ko e mamafa e maka, ʻo fakatatau ki he lave ʻa e folofola. Sai ko e hā hono ʻuhinga, ko e ʻaho eni pea mo e taimi ʻe hāʻele mai ai ʻa Kalaisi. Naʻa tau lave ki ai ko e hono ngaahi nāunau. ʻA e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai ai ʻa Kalaisi, ʻe mana pea fatulisi, pea ʻe tō mai pea mo e mofuike, ʻe fepunakaki e ngaahi motu, pea ʻe hoko mai ʻa Kalaisi, pea mei he potu hahake ʻo fakatatau ki he lave ko ia ʻa e folofola. Ko e fehuʻi, te tau ʻi fē? ʻE fēfē nai kapau ʻe tāpuni ʻa e matapā ʻo e faingamālie? Kāinga, ko e toki taimi fakaloloma ki heʻetau moʻui. Kae fakafetaʻi ʻoku tau maʻu pē faingamālie he ʻaho ni ke tau lava tuʻu ai ʻo tali ʻa Kalaisi ki heʻetau moʻui. Ke tau fai ha fakapapau, ko ʻeku tali ko ia ʻa Kalaisi ʻi he ʻaho ni, heʻikai ke u fehangahangai ai pea mo e malaʻia ʻe fitu ko eni. Kapau heʻikai ke u tali ʻa Kalaisi, kāinga, ke tau mateuteu. Mateuteu ke feʻiloaki pea mo e houhau ko ia ʻo Sihova ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola. Talamai te nau lele, pea te nau kole ki he ngaahi moʻunga mo e ngaahi fale ke holo mai ke ʻufiʻufi ʻa kinautolu. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko Kalaisi eni ʻoku hoko mai ki he māmani ko eni. Pea ko e meʻa fakakaukau ko ia kiate kitautolu he houa ko eni, ʻe kau Kalisitiane, ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻo ʻetau moʻui he ʻaho ni. Ko ʻapongipongi ʻoku teʻeki ai ke fakaava mai kiate kitautolu. ʻI he ʻaho ni kuo tāpuni e matapā ia ʻo e faingamālie. Ko e lolotonga ni, ʻoku tau kei maʻu e faingamālie ke tau tali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. Kapau ko e tuʻunga ē ʻe aʻu ki ai ʻa māmani ʻo fakatatau ki he lave ʻa e folofola, pea mo e taimi ʻe tāpuni ai e matapā ʻo e faingamālie, ko e hā hoʻo fili? Ko e hā hoʻo fili ʻe fai ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko eni? ʻOku ou fie ʻomi e talanoa ko eni ke fakaʻosi ʻaki. Tangata ko ē naʻa ne hanga ʻo langa hono fale ʻo ofi ki he vaotā. Ko e taimi naʻe ʻosi ai ʻene langa hono fale pea ʻi he ʻaho ʻe taha, naʻa ne tō ai ʻa ʻene meʻangāue ko eni pea ne fononga ke ʻalu ʻo fai ʻene tā ʻakau ko ia ʻi he vaotā. Ko e taimi naʻa ne foki mai ai, haʻu e tangata ko eni ʻo ne tuʻu, pea ne mousioa he meʻa ko ē kuo hoko, ʻene hanga ʻo fakatokangaʻi mai hono kiʻi fale, ʻosi kotoa he vela. Holo kotoa ki lalo, pea vela e kiʻi fale ko eni. Pea tuʻu e tangata ko eni ʻo ne sio takai mo ʻene ofo, pea ne tuʻu ʻo sio hifo ʻo ne hanga ʻo fakatokangaʻi, ne sio hifo ki he motuʻa moa ko eni, ʻoku paku pē ia pea tokoto pē ia ʻi loto. Vela pē ia, ʻikai ke ngāue ke puna. Paku ʻo hua pē ia. Pea fakakaukau e tangata pe ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke puna he taimi naʻe vela. Ko e taimi ko ē naʻa ne hanga ʻo ʻakahi atu ai ʻa e motuʻa moa ko eni ʻoku paku, naʻa ne hanga ʻo fakatokangaʻi, tā ko e hā ha moʻui ai ʻe fai. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe feilaulau ai ʻa e faʻē ko eni ke moʻui ʻene fānau ko ē. ʻOku ou fie ʻomai e fakakaukau mahuʻinga ko eni kiate kitautolu. ʻIkai ke finangalo e ʻOtua ia ke mate e tangata he angahala. ʻIkai ke finangalo e ʻOtua ia ke tau fetaulaki pea mo e malaʻia ʻe fitu ko eni. Ko hono finangalo ke fakamoʻui hono kakai. Naʻa ʻoku ʻi ai ha taha heni he pō ni, ʻoku ne fie fai ha fili he houa ko eni ke ne tali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui, ke haofaki ia pea mo hono fāmili he taimi ʻe hoko ai e faingataʻa ko eni. ʻAmui ange. Vave ni pē mahalo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola. ʻO kapau ʻoku ke meʻa heni he houa ko eni, ʻoku ke fakaʻamu ke fai ha tukupā ke tali ʻa Kalaisi ki hoʻo moʻui, ʻoku ou fie sio kia koe he houa ko eni, ʻoku ke fakahā he haʻohaʻonga e kakai ko eni. ʻI ai ha taha ʻoku ne tali e fakaafe ko eni, ʻe ke meʻa hake ki ʻolunga, ʻoku ou fie fai ha lotu mavahe maʻau he houa. ʻI ai ha taha pehē ʻoku ne fie tali e fakaafe he houa ko eni, e faingamālie eni, ʻoku ou fie ʻoatu ia maʻau he houa. ʻI ai ha taha ne fakaʻamu ke hao ʻene moʻui, mei he faingataʻa ko eni ʻo e ʻaho ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Laveʻi pē au ʻe nautolu naʻa nau fai e fili ko ia ʻanepō. ʻOku toe fie fakaongo atu naʻa ʻoku ʻi ai ha taha heni. Ko e faingamālie eni ke ke tali ai e fakaafe ko eni. ʻAlu e fakaafe ke meʻa ki ʻolunga. Ke fai lotu mavahe maʻau he houa ni. ʻOua naʻa ke mā koeʻuhi ko e sio ʻa e tangata. Ko e faingamālie eni ke tau tali ai ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa e faʻē ko eni ʻoku ne loto toʻa ke ne tali ʻa e fakaafe he houa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Siʻi ngaahi faʻē ko eni, nau tuʻu he ʻao ʻo e kakai pea nau loto toʻa. Naʻe moʻoni pē hangē ko e talavou Siu. Naʻa nau tuʻu fakamakatuʻu ʻo ʻikai mauea ke fakahā ʻenau tui he ʻao ʻo e hīteni. ʻI he houa ko eni ʻoku ou fie fakaongo atu pē, naʻa ʻoku toe ʻi ai ha taha heni ʻoku ke fakaʻamu ke ke faingamālie eni ke ke tali ai e fakaafe ko eni. ʻAlu e fakaafe ke meʻa hake ki ʻolunga. Fie fai ha lotu mavahe maʻau he houa ni. Toe ʻi ai ha taha? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Nautolu ko eni ʻoku nau tali e fakaafe he houa ko eni. ʻIkai te u fie tuku ange e faingamālie ke ʻalu. Ka te u lave atu ki ha taha pē ʻoku meʻa heni ʻi he houa ko eni. Ke ʻi he teleʻa ʻo e veiveiua hoʻo fakakaukau pe te ke tali koā ʻa Kalaisi pe ʻikai. Naʻa ko e faingamālie fakaʻosi pē eni. Toe ʻi ai nai ha taha ʻoku ke tangutu heni he pō ni, ʻoku ke fakaʻamu ke tali e fakaafe ko eni? ʻAlu e fakaafe ke meʻa hake ki ʻolunga. Ke fai ha lotu mavahe maʻau he houa ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Nautolu ko eni ʻoku nau tali e fakaafe he houa ko eni. Toe ʻi ai ha taha? Talamai, vakai, ʻoku ou tuʻu he matapā ʻo tukituki. ʻIlonga ʻe ia te ne fanongo ki hoku leo pea ne fakaava e matapā, te u hū atu. Naʻa ko e faingamālie eni ke tau fakaava ai hotau loto mo ʻetau moʻui, ke hoko mai ʻa Kalaisi ʻo fai hotau fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ke tau mate heʻetau ngaahi faiangahala. ʻOku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ke tau lavea ʻi he ʻaho ko eni ʻe tō ai e malaʻia ʻe fitu. Ko hono finangalo ke fakahaofi kitautolu. Toe ʻi ai ha taha ʻoku ke fanongo mai ʻi he fakaafe he houa ko eni? ʻAlu e fakaafe ke meʻa hake ki ʻolunga. Kapau ʻoku ke tangutu heni ʻoku ke fie fai e fili ko ia he houa ni, ko e faingamālie eni. Toe ʻi ai nai ha taha ʻoku ne tali e fakaafe? ʻAlu e fakaafe ke meʻa hake ki ʻolunga kimuʻa ke fai haʻatau lotu fakaʻosi he houa ko eni. Toe ʻi ai ha taha? Kimuʻa ke fai haʻatau lotu fakaʻosi he houa ko eni, ʻe hili ʻetau lotu, ʻe fakaʻamu pē kinautolu ko ē naʻa nau fai e fili ʻanepō, ʻe tau kau fakataha kotoa mai pē ki he ngaahi sea ko eni ʻi muʻa, koeʻuhi ke fai ai haʻatau lotu, pea mo haʻatau poupou fakaʻosi, kimuʻa ke tau fakakakato e ngāue ko eni. Talamonū pea mo e fakatauange hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoutolu, pea mo e fili ʻoku mou hanga fai he houa ko eni. ʻOku ʻikai ko ha fili ia ʻoku faingofua. Ko e fili kia Kalaisi, ko e fili ki he afi. Ke tau fou he vaʻa hala, pea ʻikai ke tau ʻamanaki te tau fou ai. Kae fakafetaʻi ko e Kalaisi ko ia ʻoku tau fili ki ai he ʻaho ni, ko ia pē hotau fakamoʻui. Ko ia pē te ne fakahaofi kitautolu, pea mo ʻetau fononga. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi mo fakamālō ki hoʻo ʻAfio he houa ko eni. ʻAfiona ko e ʻOtua lahi, ʻOtua ko ē ʻoku fakaofo, pea fai meʻa lava hoʻo ʻAfio he māmani ʻoku mau ʻi ai. Ko koe pē ia ʻoku ke finangalo ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko he māmani ko eni ke mau muimui pē kiate koe. Mau ako hoʻo folofola ʻi he houa ni, ʻoku mahino kiate kimautolu he ʻikai ha taha ʻe lava tuʻu he ʻaho ʻe tō ai e houhau ʻo e ʻAfiona. Kae lolotonga ʻoku mau maʻu e faingamālie ʻi he houa ko eni ʻoku teʻeki ke tāpuni e matapā ʻo e faingamālie, fakafetaʻi ko e ngaahi laumālie eni. ʻoku nau tali e fakaafe ko ia ke nau tali kakato ʻa Sīsū Kalaisi. Mavava langi he laumālie, kuo ne fai e fakatomala pea tukupā ʻene moʻui. Pea ko ʻemau lotu ia ʻe Tamai, hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni. Fakapulupulu, pea fakahaofi kinautolu mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Pea tautefito ke fakatuʻumaʻu ʻenau tui mo ʻenau falala, pea mo ʻenau fili ke nau muimui kiate koe, ʻo aʻu ki he taimi te nau fou ai he vai ʻo e papitaiso, ke fakamoʻoni ʻenau tui mo e falala ki he tataki ʻa e ʻAfiona. Tauhi ʻenau moʻui, ʻe ke tāpuekina kinautolu he houa ko eni, kae pehē ki he toenga ʻo e kau ʻaʻahi ʻoku mau kau fakataha ai, kinautolu ʻoku kei ʻi he teleʻa ʻo e veiveiua, tokoni mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe pehē ki he siasi. Tāpuekina ʻa hoʻo folofola pea mo kimautolu kotoa pē, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou kātaki ʻo meʻa ki lalo, ʻi he meʻa naʻa ku lave ki ai ʻe hili pē eni, pea mou ʻunu mai pē ki he ngaahi sea ʻi muʻa ko eni, ke tau ngāueʻaki he efiafi ni, pea tau toki fakaʻosi leva. Ka ʻoku ou kole ki he kau hiva ke nau ʻomai ʻetau pōpoaki hiva fakaʻosi, kimuʻa ke tau kelesi. Tafe mai ʻa e taʻataʻa, ko e vai ʻo e fakamaʻa. Palutu ai au ko e faiangahala. Lanu ai ʻa ʻeku hia, mole ai haʻahaʻa. Ko e ngaahi tau lotu. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke maʻu homou ʻofa ʻi he kakai ni, pea tutuku ia mo kimautolu ʻo na hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, fakamālō ki he kau hiva pea mo e pōpoaki hiva kuo ʻomai ke tau fakaʻosi ʻaki e polokalama ʻo e pō ni, fakamālō atu he lava ke tau kau fakataha he houa ko eni. Ko e fie fakamanatu pē eni ʻetau kaveinga ki he pō ʻapongipongi. Kaveinga ko ē ki he pō ʻapongipongi. Hā e meʻa ʻoku lahi pehē ai e siasi ʻi māmani? Hā e meʻa ʻoku lahi pehē ai e siasi ʻi māmani? Ko fē siasi ʻo e ʻOtua? Ko fē siasi ʻo e ʻOtua? ʻOku ou tui pē te tau lave ki he kaveinga ko eni ʻapongipongi. Pea ʻoku toe pē ʻa e pō ʻe ua pea tau fakakakato e polokalama ni. Ko e pō Tokonaki te tau lave ai ki he kaveinga tāpuni ko eni. ʻOku pehē ko e angahala, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi. Ko e hā e angahala ʻoku ʻikai ke lava ʻo fakamolemoleʻi? Te u lave ki ai he pō Tokonaki, ʻoku ʻoatu ai pē fakaafe ke tau kau fakataha ʻi he taimi tatau he pō ʻapongipongi, he polokalama ko eni. Ko e fanongonongo pē eni ki he nautolu naʻa nau fakaului he papitaiso, pea pehē ki he fakaului ko ē he pō ni, ʻoatu pē ʻa e kole ke mou kātaki, ʻa mou lava mai pē ki muʻa heni, ki he ngaahi sea ʻi muʻa ko ē heni, ʻio, kātaki. Ko e pulū ko ē, naʻa ku kiʻi pehē atu nautolu ki tuʻa ki hē. ʻA e pulū ko ē, mo e konga atu e lanu mata ko ē, kae lava mai e kau ʻuhinga ke fai ʻetau lotu, pea pehē ki he kau ʻeletā, ʻomai e kau taki lotu ke mou ofi mai ki heʻetau polokalama hē, lolotonga ko ia ʻoku fakahoko mai ʻa e fatongia pea mo e ngāue ko eni ʻa e kau fefine. Mahalo ko e kole pē ia, kātaki, ka mou lava mai ki hē, nautolu ko eni naʻa nau kau fakataha kotoa he fakaului ʻanepō, pea pehē ki he efiafi ni, ke ʻi ai haʻatau lotu mavahe ʻi he houa ko eni. Mālō, tuku atu ki he ʻeletā ke ne fakakakato.